me o le la ua punitia foʻi i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe luga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le tio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le sao o le taeao ua mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le tio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. O le talalelei ua soo ai le atu Samoa, o le pese masani ou te faatalofa atu ai Samoa i lau faafofogaaga i taimi uma ou te tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu i aso lua taitasi o vaiaso uma. O le taimi atofaina lea mo lau tautua ma le polokalame masani o le fasa le vale ae taunuu. Ia, pei o le aso faapitoa lea atofaina i mo au ia ma lau tautua mo oe i totonu o polokalame Faataoto, ia po o kalame po auaunaga ua uma ona fuafuaina i aso taitasi o le vaiaso. Nisi foi o le aufaigaluega, ia i ai ananafi feagai ma le susuga i le alii aoao, Sofoina Setusuasua, le aso, taeao, ia, seia uma lava aso o le vaiaso o faapena ona faagasolosolo mai Ia, le aufaigaluega a le siufofoga o le taeao fou e tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu. A maea la i le taimi o tiute faapenei, ia ona sui lea i le satelite po o le satellite service a le tatou auaunaga nei, leitio nei, e tautuaina le 24 fitu aso o le vaiaso. A o tatou i ai la i lenei aso, ia, o le viiga ia e foi i le Atua e tusa o lana meaalofa taua mo oe ma au ma tatou uma, ioe, e matautia le agalelei faasoa, ioe, pe a manatu i le aso ananafi, o le po anapo, o le vaiaso ua tea, ae le mafai taulia ai le tulimatai o le soifua ma le ola i aso o agai mai i le faitauina o lou soifua ma lou ola. O le mea lea, ia, e tatou te muai ave lava le viiga ma le faafetai i le Atua ona o lana tausiga le mavae i ina ma i nei, ia ma i tatou uma, mafua ai ona oo mai foi i lenei taimi o le tiute o le tautua, ia o lo o faapea ona tau fai tumuai tutusa tatou uma i le tausiga alofa ma le tausiga agalelei a lo tatou Matai i lou soifua, a o sou nei foi ola. E leai la se mea sili nai lo lo tatou vivii fai ae, tatou te amata ai foi le tatou auaunaga o lenei afiafi i lo tatou sufi, ia ma lo tatou ave o le faapolo ma le faasagi, ia e viia ai lona agalelei, aua ana le o lena, ia o fea le mea o i ai tatou i le taimi nei. A o le viiga sili lena, e leai se mea sili nai lo tatou muai ave le viiga i lo tatou Matai Sili, tatou te faafetaia lona agalelei faasoa, mafua ai ona tatou aulia ma le manuia. A o i ai foi se isi o tatou ua tatou le mafai ona mafuta i lenei aso, e pei ona i ai aso taitasi o le vaiaso, ia, na o le Atua e na te silafia mea uma. E le oo i ai lou silafia ma lou iloa, pau lea o le mea tatou te faia, a o ia te oe ma au lana meaalofa o le ola i le aso, minute, taimi ma le itula, tatou faafetai ia te ia. O le mea lea, tatou o, ave le tatou viiga, faafetai ia te ia i se pese, o se tatalo ou te saunia mo i tatou uma, e amatalia ai le folauga, ia o se tautua a lau siufofoga o le taeao fou, ia o sau faafogafoga mai foi ma lau fita faafofoga mai so o se tafa o lenei lalolagi. Ia, o si mea lau faafofoga, tatou amata ia te ia. Le Alii e, o lau pule, ua pule pese ua matou vivii atu ai ia te oe i lenei aso. Faafetai i le alofa tunoa o lau afio. Faafetai i lou agalelei faifaipea ua matou aulia ai ma le manuia o lenei aso, i lou lava alofa ma lou agalelei. Foi atu le viiga ma le faafetai ia te oe ou viiga uma lava, e te pale, e te laei i viiga. Le Atua lo matou Tama e, viia oe faavavau. O lenei aso ma ona tiute ma faiva, ia, e le matou te le mafaia se mea aunoa ma lo matou o atu ia te oe. Faamalumalu mai ou aao alofa ma le agalelei, foai mai le Atua lou atamai ia te au ma i matou uma, e tautuaina atu ai ia lau afio e ala i lo matou logo puialiia o le faafofogaaga a lo matou atunuu, tatou ma oe i lenei aso. Viia oe i mea uma lava, maua sou viiga i mea matou te faia, ae aua lava o matou tagata. Faamagalo i matou uma i le toto paia o oe Keriso le Alii e ma lo matou Faaola, ona o Iesu o matou ole ma valaau ai. Amene. Le Alii e o lau pule, pese mai le Kolisi Faafaifeau i Malua. Tasi o latou viiviiga, latou siufofoga matagofie, ia o lea ua amatalia ai le tatou auaunaga o lenei aso. Lagi lelei lenei itulagi, ioe, le tatou aai o lo o i ai le matou ofisa i totonu o le vaega e taua o le Matafagaumi po o le City of Long Beach, i le County of Los Angeles, ia ona faatoa maua ai lea, ia lea o le Setete o California. O lona uiga o le Setete fausia i cities, cities, o counties, ia faatoa maua ai le Setete. O le Setete la o California ia i totonu le County of Los Angeles, ia o le town po o le city o Long Beach o i ina tonu o lo o alu atu ai ia ma tautua atu ai le tatou auaunaga le siufofoga o le taeao fou. Ia ua amatalia foi feau ma galuega masani o lenei vaiaso. Tuanai le aso ananafi sa feagai ai ma le tatou ma lau auauna soifuaina se tusuasua le tatou polokalame masani o le saafi a le faioa, o le aso, ia o le tatou auaunaga masani e te tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu, ia i le tatou auaunaga e faaigoaina o le fasa le vale. Ia ae i ai isi taimi e i ai isi taimi e sao ai, ioe, ae taunuu. Ou te fiafia lava e tautua oe Samoa i le vaega lea, ina ia mafai pea ona moni lau faafofoga mai, moni lau tautua atu ia te oe. E ui lava ina tele le mau, ioe, oso faalava ma lavasiga e mafai ona agai mai ma taumafai e satia le tautua ma le auaunaga, ae e i ai lava, e tofu lava le aso ma lona aoao mai, tofu le aso ma lona faleaoga, ioe, e afua mai lea, e afua mai i, e afio mai o, e afua mai i la, e afua mai i o. So o se mea tatou te agai ai i le olaga nei, pe te agai atu i lou itu taumatau, pe te agai atu i lou itu agavale, pe te agai i luma, pe te alu solomuli, e faleaoga mea uma ia i tatou. E faleaoga le saofai foi i lalo, e faleaoga lou talanoa atu i le tagata e te masani ai, faleaoga lou talanoa atu i le tagata e te le i masani ai, faleaoga mea uma. E oo lava i lou nofonofo na o oe ma e faalogologo i musika, pe te faalogologo i se lauga, pe te faalogologo i ni tala a lau fanau, pe te faalogologo i le tomumu a lea ma lea, pe faleaoga e tumu ai tatou. A o le mea taua la i faleaoga nei, e lelei le tuu i ai o le taliga. Ioe, tuu i ai le taliga, ae aua le vave taumafai e fai, e react agai i faleaoga ia, ae lelei lo tatou aooga mai ai i mea uma ia e aoaoina ai i tatou i le tatou savaliga umi, tatou savaliga mai ia Ianuari, lea ua ia tatou le masina o Aokuso, Aokuso, Setema, Oketopa, Novema, Tesema, uma le tausaga. O ai la o tatou e fai mai ua iu ana aoga? E oo lava i le toeaina ma le loomatua ua leva ona, ioe, tatou te aooga seia oo lava ina tuu ifo tatou i le 6 futu. O le a le uiga o lau tala lea? Ou te masani lava ona ou fai atu, afai ua uma au aoga, o au e le i taitai faatoa uma lava lau faleaoga ina ua taoto, piilimalima, tuu ifo le pusaululi ma tuu loa i le 6 futu. Taimi na faatoa uma ai ma faatoa iu ai aoga a le tagata lea e tautala atu. Ioe, aisea? Ou te aoga pea i le natura o mea o le foafoaga na tapena e le Atua mo oe ma au ma tatou. Ma ou te le mafai ona ou alu ese ma mea ia. Ou te fiafia lava i le tulaga ia, leaga e te fiu e te taamilo ai i mea ia. Ioe. Faafetai la i le Atua o lea ua uma le viiga, ia tatou faafoi ia te ia le viiga ma le faafetai, ia aua e le mafai lava ona tatou o ese ma lona agalelei faasoa. Ioe, aua e ala ona tatou talanoa, e ala foi la ona ou toe nofo atu i luga nei, e ala ona uma le aso ananafi, ese le aso lenei, natura lea ou te talanoa atu ai. E mafai ona ou toe talanoa atu ia te oe pe a faapea ua pe lau pasi. E mafai. E mafai ona ou toe talanoa atu ia te oe pe ana faapea ua uma le ola. Ioe. Ae ala la ona, ona o lea tatou te lilio tatou faitauina o tagata soifua ma o au o le tagata ola i le taimi nei. Tatou talanoa la, tatou talanoa faatagata o lo o i ai le meaalofa, o le a le meaalofa? O le ola. Ae eseese la ituaiga ola. Ioe. O le isi e ola e saili e avanoa, ioe. O le isi e ola faasamasamanoa. Pau lava o le mea o le ola, o le ala i le taeao, vaai atu ua malamalama. Alu lava le faasoloatoa i le aso faatoa te i lava ina ua po. O le isi tagata e ala i le taeao e magafagafa. O le a lau mea o le a fai o lenei aso? O a faapefea ona plan ou alu i le galuega? Fea le mea e paka ai lau taavale, o fea le mea ou te alu atu, o fea le mea e fai ai lau breakfast, e tatau ona fai sau breakfast ae ou te le i alu i le faigaluega, e tatau foi ona ou kolo i le aso lenei e faanoi, le lava le mea. Mafaufauga ia, o le olaga lea e te soifua ma ou ola ai. A o le isi tagata, e ola faasamasamanoa, pau lava le isi ana mea e fai, o le mataitu ma vaavaai o fea le mea e oso, na te osofaia o le aso ma le aso. O fea ni mea o le a taumafai e faaali, o le toatele ia o ituaiga tagata faapena. E leai se mea aoga na te faia, ae mataitu, ioe, faamalama e mafai ona oso i ai i totonu ona mafaufauga, e faaali ai lona faafiapoto, e faaali ai lona fiapoto, e faaali ai ni... Tele ia tagata faapena. O le tele ia o ituaiga tagata faapena. Ioe. Ae o le autu o le aso lenei, ou te fia faaaogaina le Salamo foi lele 23. Se i tago se isi o tatou e tauloto mai ma tuu atoa mai i luga le Salamo lea ou te fai atu ai. Salamo e 23. Pei ona ou fai atu, o le Salamo le 23, lea pei o le a ou faaaogaina i le taimi atoa lenei o lau tautua mo oe. Ou te le talanoa atu faale-Tusi Paia, ae o lau talanoa atu general. E general lau talanoa, ou te manatu foi, i totonu o le Salamo lea, e na te aumaia le olaga, ioe, ma mea na tutupu i lenei 2 vaiaso ia i matou i inei. Lea la ua oo atu le faigamalaga i Niu Sila, o le Salamo foi lena tatou te tilotilo i ai i lona matagofie feagai ma Niu Sila i le taimi lenei. Fai mai la le upu a le Salamo ou te amata ai, o Ieova o lou leoleo mamoe o ia. E leai se mea ou te mativa ai, na te ave au i le vaomu'a ou te taoto ai. Ia, upu amata na na e tilotilo le i upu na, o upu o le Salamo, o le Salamo ai, o le lautusi o le Salamo 23. Ou te fiafia au te vaavaai ai i tulaga ia, leaga e pau ia o mea tatou te sulu i ai, pe a oo ina tetele mai, ioe, faaosoosoga ma le ma mea leaga e ono satia ai le soifua ma le nofo lelei o tagata. Ae talu ai le vaiaso ua tea, o le vaiaso lea na tea sa feagai ai ia matou nei i Amerika, communities eseese, Alaska, o Utah, o LA, ma taligamalo. Taligamalo a lo tatou atunuu ia ma nisi o taitai o le tatou Malo, maua avanoa lelei, maua avanoa lelei, ioe, e mafuta ai ma i latou. Toatele o i tatou, na ona matamata i le TV, ioe, ma matamata, tulou, ma matamata i telefoni, ae le i vaai tino ai ia i latou. Nisi foi e matamata i le tele ia le susuga i le Laaulialemalietoa pe a tulai i totonu o le falefono, o ala polokalame i luga o le soalaupule ma le EFKS TV, o ma polokalame ia ma le alii ma le failautusi ia Vaa Aoao Alofipo, ia pe a saunoa foi i alii faipule po o Minisita Lagolago, ia le fetalaiga ia Fepuleai Faasavalu, ia ma le tofa ia Niuava Eti Nie, o Minisita Lagolago. Ua omai nei la, ua matou faafesagai ma talanoa, talavou sole, talavou, talavou. Ioe, e pei lava pau le tagata ma te tupulaga e matua laitiiti ia te au i le matou o le afioga i le Failautusi, ia le fetalaiga ia Vaa Aoao. E pei pau lena o si tino matua o le faigamalaga na omai. Laauli, Fepuleai, Niuava, ia aemaise foi la le alii o o ai foi le igoa o le tatou tama foi lea o le EFKS Tapuala. Ioe. Ua faafesagai, silasila mai ma matamata atu, talanoa mai, talanoa atu. Laiti sole, talavou, talavou le soifua ma le ola. A ua faaofoina e le Atua i ofu o le a? I ofu o le faaaogaina tatau o le soifua ma le ola. Ua ave foi i ai le faaaloalo, ua ave i ai le faaaloalo o e matutua ia i latou. Aisea? Leai lava se isi e mamalu ai tagata ia. Leai se isi. E le faamamaluina e le aganuu, e le i faamamaluina e le gagana, e le i faamamaluina e se isi lava mea. Pau lava lea o le tagata na faaofoina tagata ia i le mamalu na o le Atua. E talanoa mai, ioe, e talanoa atu, e aumai mafaufauga. Ioe. Ta te nofo lava, pei o lou lea tagata, ta te nofonofo ma matau, talanoa ma taumafai e sink in i le loto ma le mafaufau ia upu ma tala e talanoa ai. A o le uiga la lea lea na ou amata i le mea lea o le Salamo lea 23, po o le lautusi o le Salamo 23. O lau lea tilotilo i ai ma lau vaavaai, fai mai le Salamo, o Ieova o lou leoleo mamoe o ia. E leai se mea ou te mativa ai. Na te ave au i le vaomu'a ou te taoto ai. O le gagana a le leoleo mamoe, ioe, e fai i le leoleo mamoe sili. O Tavita o le leoleo mamoe. Ae fai mai la Tavita, e i ai le leoleo mamoe e sili atu i lona leoleo mamoe. Ioe, e ese le matagofie. Ae ua ala ona ou fiafia i le amata lau tautua mo oe i le Salamo lea. E faamatala ai i ina i lau lea tapenaga ma lau sailiga, o le Atua talimalo. E talanoa Tavita agai i le Atua, o lona Atua, e le gata o ia o le leoleo mamoe, ae i ai le leoleo mamoe e sili atu nai lo ia. O le leoleo mamoe sili e fai ma talimalo. O le tagata talimalo lelei, o le Atua, a lea e fai mai Tavita, o Ieova o lou leo, na te leoleo, na te ave i le vaomu'a, ioe, na te faataoto, ioe, taua ia. Ua o ese atu nei Malo, ioe, se ua tamisia, ua tamisia, ioe. Pisi faasoloatoa o le mafaufau, o le tino, e ta te mafaufau o le a le mea o le isi aso o le a fai. Faafefea ona tapena mea ina ia lelei le vaai, ina ia, ioe, e le o i ai se mafaufauga ia ofoofogia se mea matou te faia. A o le ia faamalieina le Malo. Aisea? Fai mai le Salamo e 23, o Ieova o lou leoleo mamoe o ia. E leai se mea ou te mativa ai. Na te ave au i le vamu'a ou te taoto ai. Vaai. Le uiga o le Atua tali malo lelei. O le Atua tali malo lelei. Lea foi la ua i Niu Sila le faigamalaga. Ou te talitonu foi, e leai lava se isi e fai sana galuega tali malo ina ia maua ai ni ona viiga, pe fia iloa ai i le vaaiga a tagata. Ae i ai la le upu a le atunuu e o faatasi ma le mea lea, ua sasaa faaoti le uto o le faimea. Ioe. Na faia e le Atua le mea lena i le Salamo lea a Tavita. Ioe, talafeagai. Sasaa atoa e le Atua lona soifua e fai ma e faamalieina lana Malo. O le agaga foi lea. Ioe. Ioe. O le agaga foi lea so o se lea foi la ua i Niu Sila i latou, o le faamoemoe maualuga lava lea o i latou o lo o talimalo i Niu Sila, ia fai mea sili, ia faamalieina le tagata fai atu. Ia fai mea sili. Manatua foi tasi lea vaega e Samoa ua tutupu lava nei le tatou tupulaga, ua faitioina le uiga lea o Samoa. Ua i ai le tupulaga fou ua latou omai fai mai, sole, le uiga lea o Samoa e fafaga, fafaga, fiu e fafaga puaa, fiu e fafaga moa, fiu e fafaga meaola, ioe. Ae le tapea se puaa, nonofo nofo atu se aiga tape se puaa e, ioe, e fai ai se meaai se aso. Pe nonofo, nonofo, pau lava lea o le mea e fai, fafaga, fafaga, fafaga. Ae se i tu faafuasei la ni malo, ia te i lava lea ua fai atu ua sau le faatonuga, ioe, tape mai le mea lea, tape le puaa lea, tape le tuli moa ia, tapue moa ia, fai mea uma. O le a? O le uiga talimalo lelei. O le uiga la lena o le Atua, ou te tilotilo au ia i le Salamo lea. Ioe. Ou te fiafia i le Salamo lea, e faamatala mai ai ia te au le uiga la lea o le Atua. Lea e faamatala e Tavita. Ioe. Lea e faamatala e Tavita, ia lea faatoa amata lau tautua, a o lea ua ou matamata atu i le tele sole o uiga o le gagana taufaaleaga lea ua ou tilotilo atu ai, e leai se mea o i ai. A o le uiga lena, ioe Samoa e le atunuu, e le mafai ona aveesea le agaga faafetai, aemaise foi le community a Samoa i inei i Amerika. O i latou na tapenaina le fua, ioe, le afioga ia Samoa Tiupitali'oataua ma le latou foi faamoemoe, o matou foi ia ma le matou foi tapenaga o aso e tolu, o le aso Faraile, aso Sa ma le aso Toonai mulimuli. Pau na o aso o i matou, aemaise foi ia o i latou i luga o alo ma fanau o le atunuu i Alaska. Ioe. O le susuga i le afioga i le Peresetene ia Pasi, ioe, Suepasi Toma, ia, ma le komiti faafoe i totonu o Utah, le aai o Salt Lake, Utah. Pei o vaega ia o Amerika na agai mai i ai le faigamalaga, ia, ma o matou faatinoina mea ua gata ai lo matou mafai. E le i taumafai e faamalulu atu foi Samoa, ia ma le aumalaga foi, pe afai e le i oo la matou tapenaga i le level e tatau ona i ai la matou taumafaiga. A o le Salamo lea, e matou te manatu, o a ni mea ua gata ai lo matou malosi, ia, matou te tilotilo lava, o Ieova o lo matou leoleo mamoe sili, na te aumaia le faataitaiga mo i matou. O le Atua la, e gata ai mea, a o matou ma le matou tapenaga, e le i oo matou i le atoatoa e gata ai mea e tatau. Ae matou te faafetai la i le Atua, ona o lona agalelei faasoa, na ia aumaia mea i o matou lima, na ia aumaia le nonofo feoeoeai ma le faapalepaleai ma le e mafai ai ona faatino. A lele ua foi le malaga. Pe le atoatoa le latou vaai, pe le atoatoa le latou silasila, leai se isi o maliu atu i inei. E leai se isi o mai atu i inei. Ioe, ae na o le leo o le alaga o le fiafia, toe foi atoa le toasefulu na omai. Mea sili lena. O mea ua aumai ma mea ua avatu, e le o mea lena e faatino ai le mea e tau o le alofa tulai o le tagata. A o le a? O le tausia lelei, ave i le vaomu'a, ioe, ave i le mea e fafaga ai, pe lelei le vao e fafaga ai pe le lelei, ae na faatino galuega faatalimalo. Mea sili na ona taua. Ioe. Ua ta fiafia ua maua avanoa ma latou. Taimi uma e talanoa ai, faleaoga. Taimi uma e le lelei ai le matou tapenaga, faleaoga. Taimi uma e osaosa ai upu ma tala e aumai, faleaoga. Ioe. O taimi uma foi e aumai ai le galuega taufaaleaga a isi tagata, ona o le tiga ma le ita ma le loto ma le mafaufau ua leaga, faleaoga. Faleaoga mo matou mea uma, aemaise le tagata lea e tautala atu. Ioe. Ou te le taumafai e sue sou lanu i mea ia. Ou te le taumafai te fai atu a mea tusi lou lima ma faapea ua faaletonu ai pai ma lafai ma lafai. O matou uma na talimalo i Amerika. Here we are. Afai na lelei, matou uma. Afai na leaga, o matou uma. E momoli atu ai le agaga faafetai i Komiti eseese o i inei i Amerika, malo. Malo le tauasa, malo le taumafai, malo le talimalo lelei. Faitau le Salamo lena e 23. Tatou te tilotilo i ai from a different perspective, from different angle, i le vaai a le tusitala a Tavita. E taua le Ieova fai ma leoleo mamoe sili. O le Ieova e na te taitai oe, taitai au. I le vao lafu lemu, e taoto ai ma ai ai. Matagofie. Ioe. E matagofie mea ua tapena. E faapea foi ona avatu se tala i le malo, i nai malo ua lea ua i Niu Sila i le taimi nei. Lea ua matamata atu, ia ua tapena foi i ai Niu Sila, fai so latou mea, fai mea lelei. Afai na i ai se tagata na tapena i le manatu fiasili ma le manatu ou te talitonu, o i ina la faatoa maua ai le mea le lelei. Ae afai na tatou tapena uma i le mea e gata ai lo tatou malosi, ia o ma le fiafia malo, mea sili lena. O le a le isi mea tatou te mafaia? Tatou te tau toe fai atu ea i le Atua ia saga faafaulai mai mea i o tatou lima. Fai mai le upu, e foai mai e le Atua mea ia te oe ma au e tatau ma le aso. So o a la mea ua aumaia ia i tatou e tatau ma le aso, e le tatau na complain malo ia. E le tatau na i ai se isi o i latou e faitioina mea ua tatou faia Amerika. Ioe. O fea le mea ua le oo i ai le tatou malosi? Faafetai i le Atua. Ioe. O fea le mea ua eleelea ai le vaai, ua pefua ai le vaai, ua le oo i ai le tatou malosi? Faafetai i le Atua. O le a le mamoe ua aumai e osi ai le taulaga? A tatou viia, faafetaia mea ua aumai i outou aao ma o tatou lima. Ae tatou te faatinoina loa e toe apaapa i mea e le oo i ai le tatou malosi, ona faaletonu loa lea i ina o le tatou taligamalo. Ioe. Tatou o ma le loto maualalo e tapena mea. Tatou te tapenaina loa ina ia sili atu le isi i le isi ma le faapena le tapenaga. Faigata. E faigata ona malamalama. Ia, e i ai le manatu Samoa, e avatu faapena se manatu a o se lagona. Lau ula lea, o le meaalofa lea a le faigamalaga. Ioe, nisi o i matou, aemaise pei e faaagaaga ia i matou nei na fai ma taitai o lenei vaega i le taumafai atu o le First Supporters Group i LA nei, i Utah, i Alaska. E taumafai e faaputuputu ma taumafai e aoao sina seleni mai le community a Samoa. Manatua, o matou nei ua filifilia e fai ma tagata ua taua o First Supporters Group. Na ou faamalamalamaina si mea sia i le community a matou o lo o i ai i le taimi nei. We cannot and we will never ever, we cannot raise funds. We cannot raise funds without a community. Le mafai. E le mafai ona o matou faatinoina sailiga tupe e aunoa ma le community o tagata Samoa. Si mea sia ia malamalama ai tagata aemaise foi i matou i nei Amerika. Ioe. E fesili, o ai le community la, o le a le isi community, o fea le a? A lea ua ou faamalamalama atu. O le community e i ai i lalo uma umbrella o le upu community, lotu, lanu, gagana, tagata, ioe, e i lalo le upu lea o le community. E le se community le lotu. Aisea? E gata le latou transparency i totonu o tagata lotu. A o le mea e tau o le community, e transparent mea uma mo le silafia e tagata uma o le community. E le mafai e se toatolu, toafa, na gata ai le i ina le mea tau o le transparent o mea. Ae faamoemoe le toafa, po o le toatolu, po o le toalima, po o le toasefulu, e gata ia latou le transparency, ae faamoemoe o atu le community o Samoa e lagolago mea latou te faia. Mafaufau la lena o au. Ioe, mafaufauga lena e tatau ona tilotilo ma faleaoga uma ai tatou le community a Samoa. E leai loa se transparency i totonu o se community, o le community mavaevae ma malepelepe. A o lau lea taitaiga, o lea e taumafai e taitai ai le lio lea. A o le mea malie, o le faleaoga sili la lea mo au. E leai, leai ma se mea o le taitaiga lea e atoatoa pe oo i le 100%. Po o le a le 100% e oo i ai, e i ai e totonu o le community lea le lagomate. E i ai e totonu o le community lea tagata e taumafai e a foi fai atu e le omai fua le community i Mexico, pe le pe omai fua le community mea uli, a tagata uli, pe omai fua le community e papalagi. Ioe, faaleaga mea e faaleaga mai ai totonu o le lotoifale o le community a tatou lava. A o faleaoga la ia e tatau ona aoaoina ai tatou, o le a? Fofo malie mea ia. Ia malamalama tagata uma nei i le natura o mea o le foafoaga. Ioe, ia o lena. Ua tea atu faigamalaga. O lea ua ta faafetai i le Atua. Matagofie mea. O mea aisea? E ala ona ou fai atu matagofie mea, mea ua gata ai lo matou malosi, mea ua uma ai lo matou iloa ma uma ai lo matou malosi. Leai se isi mea e faasili atu, ua gata. Ua uma, ua sasaa faaoti le uta o le faimea. Upu na le atunuu. Ua uma, ioe, leai se isi lava mea o totoe ia matou. Uma le mafaufau, uma tupe, ua tau auau mea, ioe, maa, upu. Leai se isi mea. A o le mafaufau poto la ia matou, aua, aua ne i o matou aitalafu i nisi mea. O lo o i ai o matou aiga e tapena. Ioe. O lo o i ai a matou fanau, a o mea ua aumai i o matou lima, o mea sili mea na. Ioe. Ia, o le faleaoga sili lea ua aumai mo i matou e taligamalo. Sole e ese le matagofie. O le tu, o le savali, o le laa, o le tautala, o le gagana, o mea uma, oka oka e sole. Se faleaoga a matagofie. Ioe. Oka se matagofie sole. Ia lena. E le ou te fai atu le tala. Masani lava le upu foi lele e fai mai pe a oo ina masani. O nisi o i tatou, e fiafia e ave le upu lea e fautua. Ioe. E fiafia e ave le upu fautua. O nisi e masani na lafo le upu lea. Aua le amanaia le pola e motu i tua. Matagofie le upu. Anybody can say that. Ae te iloa, e le o tagata uma latou te taliaina le upu. E le o tagata uma e faigofie na latou savalia le upu. Ae so o se tagata, so o se tagata ola, a ta talanoa atu nei foi i lota toalua, fai mai, e se onosai, aua le amanaia le pola e motu i tua. E le i atoa se itula, oi ae sa'i mai foi ia te au, toeitiiti lava ta fai atu, e a? Ua a le pola a taua na motu mai tua? Ioe, a o mea ia o le olaga e aoaoina ai tatou. Faigofie ia ona tatou lalafo upu tatou te fautuaina ai tagata. Faigofie ia. A o le faigata ia ona o tatou savavali ai. A lea ou te fai atu, a ta mafatia atu nei i se mea, pe o ni fono a le matou komiti, po o ni mea o le taligamalo, ioe, tapatapa si ota toalua ia te ita, mai, malo, malo le onosai. Se onosai, ioe, onosai e le ni agelu tagata na tou te feiloai. Onosai. Aua e te amanaia le pola e motu i tua. O a tala e fai mai, taumafai e folo. O ai ana foloa ni tala? Ioe, e pei e malie foi lele i le tatou talanoa. O lea ou te avatua le va o au ma lou toalua e fai ma faataitaiga i le au faalogologo. Aisea? Faleaoga mea uma. O le mea malie lena. Tiga ona ta fai atu loa, ona fai atu lea, se mama, se faigofie ia oe, faigofie tele. Fai mai, ioe, a o ai se isi e fautua atu ia te oe? E leai lava se isi, na o au ma lau fanau lele e mafai ona avatua le upu moni ia te oe. Se vaai ia e oo ia uo ma tagata na e tou te, ioe, e sili musa na o ma fai mai Tuilaepa, fai mai Tuilaepa, fai mai Tuilaepa. Ia, ou te fai atu atu ia, mama, onosai. Ioe, fai mai se isi tala e taufata te fiafia ai. Ae o le a faifai mai, fai mai, agusa foi i lena pola o le a moku, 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 moku. Ioe. Mai se isi tala manaia i lata faalogo. Mai se isi tala se i uma atu ai lota ita pe usu mai sau pese. Ioe, tau foia ai le faafitauli. Tulai mai. Ia lena, ae fai mai lava le tala lea. Masani ai lou toalua, o le tasi lea tagata sili na oooo ana fautuaga ia te au. Tina o tamaiti, o lou toalua. Ae ou te faafetai tele foi i ai. A o le uiga la lea o le faleaoga la lea mo o le natura o mea ia e tatou te. Ioe, e le i po lelei le aso o lana pola lea na fai mai ia te au. E a ta faalogo atuga? Ua ote mai luga o le telefoni. Po o le a se mea, po o lana fanau, le a se isi mea. Ia ota soso atu loa ota fai atu i ai, mama, se, onosai, wai faatoa uma nei ana e fautuaina au. Ea, ua motu le pola, ua motu le pola a taua. Ah, ua motu le pola a taua. O le a le mea ua tupu i le... Ia, nei la, lea la u tilotilo i le pola i tua, a o oe, o le pola i luma. Pau lava le mea, o Amerika e leai ni fale fai pola. Ioe. Le malie lena o le mea. Faleaoga lea mo i tatou. E le gata la le tatou fiafia e ave fautuaga, a ia o tatou talia pe a oo mai ia tatou mea ia. Pataku faafia ia te au mea ia. Taimi ia o le taligamalo. Ta te moe ifo i le po, a e sole. Ua matua iloga na malepelepe, ua matua le iloa po o le... Ae mane, e malama ane foi le taeao. Ua aumai le loto fou. E ese lou fiafia i le pese lea 143. Ioe. Aumai le loto fou. O le a le mea e tau o le loto fou? Fou mea uma, fou le mafaufau, fou mea uma. Le mea malie lena. Pei la ua fai foi la ma faleaoga i lou toalua le mea lea. Ioe, fiafia e lapalapatai, fiafia e, fiafia e fautua. Ae leai se mea leaga, aisea? Leaga o lou toalua o ia e tatau ona fautuaina. So o se tagata e i ai le upu palagi foi lele, every great man, ea, o ai le tagata i ona autafa? Is a great woman. Ioe, e sao, e moni, e ta te o loa i le natura o mea o le foafoaga, ona ta, then we will see the reality o le olaga lea e te soifua ma ou ola ai. Ou te pese pea i le mea lea, e tele tagata e le talitonu ai. A o lea ou te fai atu ia te oe, lea e te faafogafoga mai, e te fiafia, ou te fiafia e ave le galuega faufautua, ae taia loa taua i le mea, o fea o taoto ai le galuega faufautua lea na ave? O fea? Fai mai le natura o mea o le olaga, e le o taua o ni Atua. Not you, not me. Ioe. E le o taua. Ioe. E le o taua o ni Atua. Na faia oe ma au i le natura o le tagata soifua, e limit, e gata. E gata lona iloa, e gata lona malosi, e oti foi. E aoaoina la tatou i le natura lea, ma le natura o le Atua. E le oo i ai taua. A o le faleaoga la mo tatou, talia mea ia ua aumaia mo tatou. Talia mea ua i o tatou lima, talia fautuaga ua oo mai, a tatou foi lea e fiafia e faufautua, talia mea puapuaga pe a pai atu ia te oe. O le mea tele lena na ou nofo ma au. Ioe. Seasea ou te fia, ioe. Te ata ia i le isi taimi, o le taimi foi e fai ai lau galuega faamatua i lau fanau. Ta te o te o te. Ioe. Ta te tei a le talie o lata fanau i le isi taimi. Vaai mai lata fanau i lata ote ma, ioe. Pe ua le paleni i ina le equation. Ua ese lava lata tala na aoao ai, ese le mea lea ua tagai ai. No mea uma ia no ta taumafai lava lea e toe tatai lata galuega faamatua i le mea. Ae aua ne i galo ia te outou le fanau. E le muta la matou galuega faamatua seiloga e oo ina matou feoti. Seiloga ua matou feoti faatoa uma la matou galuega tautalagia outou. Ioe, aoao, faatino, pe fai outou taitoalua, e le, ioe, seiloga matou te feoti, ona outou iloa loa laia lea. Talia sa matou upu o matou o matua ia te outou, o lo outou manuia foi lena. Ioe. Ae aua ne i outou manatu ua outou matutua, ua fai outou taitoalua, ua outou maua mea, ua fai outou fanau, ua tele mea ua outou maua, outou faapea loa laia, oh, this is it. Manuia matou. Don't you ever, don't forget. Pe na faapefea ona outou oo i le tulaga lena. E le i oo outou i le tulaga lena ona o so outou lelei po o so outou lava, ioe, na outou oo i le tulaga lena. faamanuiaga a outou matua. Ia outou ava i outou matua, o mea foi tou te maua, tou te le ava loa i matua ma tagata e matutua atu ia te outou, e toe aveesea mea na ma outou lima. Na outou iloa loa lea le punaoa o mea uma. Ona outou iloa loa lea le puna o mea uma. Ioe. Fanau, toatele fanau faapena. E oo ina maualuluga, tutupu ae toeitiiti pei se togafaleogo le maualuga, pe ua faapea ifo le tilotilo ia mom and dad. Pe ua amata ona tilotilo ifo i lalo. Ioe. Ioe. Tele le tupulaga Samoa i le taimi nei. Ua ou fiafia i si au fanau, a o matou i ai i taligamalo ia. Faafetai ia te outou le fanau. Ioe, faafetai. O alu alu tau faaletonu, apaapa atu ia te outou. O ai a ou apaapa i ai? Faafetai, faamanuia outou e le Atua i lo outou talimanao. Vaai. E ese le matagofie. O laia o fiafia, fai a outou mea, fai fiafia, tou te iloa, faamanuia outou. O le a la le isi mea toe, toe faafetai o lea e apaapa atu outou matua ia te outou a o maua le ola. Ioe. Se le mea manaia. A o faafogafoga mai le Taitaifono, Susuga ia Laauli. Laauli na omai i inei omai ma ona alo toalua. O lau mea matai lea. O lau mea matai lea. Oka, ka fio lae sole. Oka, tama, matutua lau alii. Pei na aumai e pei ni sekulati, pei ni securities, pei ni bodyguards, e guard ina le la tama ma le faigamalaga. Taoto la le itu lena, but o le gagana a tamaiti ia. Ioe. O le savali, tautala a valaau le la tama e sau faanounou i lalo e tootuli ma dad, o le a le mea e te finagalo i ai? Sole faalogo i ai ou taliga, vaai i ai ou mata. Fale aoga. Ka fefe sole. Tafio lae sole. Uma lelei le taimi mulimuli na ma talanoa ai ma le susuga i le Laauli, le Aso Sa na o ese ai. Fai mai le tala a Laauli i lona talii, Sole, alu, sau oe nofo i. Nofonofo e tu tu i matalane i le taimi atoa. Ua ou nofo ma, ioe, a o le lui foi lea mo fanau uma lava. Lau fanau, a o le mea lea ou te nofo ma au na ou faafetai ai i le Atua, o le tali mai a lau fanau ia te au i taimi e need ai au le help. Faafetai. O le a la se isi faamanuiaga tou te maua? Lea e apaapa atu le tou tama o le tou tina ia outou tou te tali mai. Faafetai, lagona e viia le Atua, e lagona le Atua le loto faafetai. A lena Samoa, o lau faleaoga tele lena na vaaia i taligamalo nei. O le aoaoina lelei o fanau. Aoaoina lelei o fanau. Ua o atu lava le malaga. Ioe. Nofonofo lava toalua fai mai, e, te fia alu e ave ni tupe i tamaiti. Te fia alu e ave ni tupe i le fanau a Laauli. Fai atu, aisea? E mea la e nofonofo e alu fua sau fanau. Fai mai, ioe, e le sau fanau, ae ese le faamalieina o lou loto. Ioe. Ia fai atu, ia, susu atu, afio atu lau afioga e ave i ai sau. A faapena ona fai. Ae aisea na tupu ai le manatu lea? Aisea na tupu ai le lagona lea o le fia ave o tupe i tamaiti? Sole o ai se a le fia, ioe. Mea o le fanau usitai, o le fanau e tasi le upu faalogo. Ae le ni tamaiti faapea ni tamaiti ua matutua. Ou te manatu lava ua fai teine a le aualii. Ioe. Matutua. Ae le lua upu sole. E le lua upu. E tasi lava, ae a sau foi la tasi, e toatuli mai ai autafa. E toatuli mai ai autafa. A savali foi i luma o tagata e toe a totolo i tuli. Lata mea matai lena sole. Ioe. A o le tala la le alii na ma talanoa. This is how they served their mom and their dad. Lea foi la e vaai ai. E faamanuia. Faamanuia le Atua. A o a mea o mai faatasi ma faamanuiaga? E o mai faatasi ma mea leaga. E afifi mai e faamanuiaga mea matuitui e feagai ma le tagata. E le sese sole. Te vaai i le tala o le Kenese. E uma le tala muamua, Kenese muamua, le fuaiupu muamua e tau i le fuaiupu e 4, tala muamua lena o le fuafuaga. Fuaiupu e 4 e tau i le faaiuga o le Kenese lona lua, tala lona lua lena o le fuafuaga. Ae oo mai i le Kenese lona tolu, patatū ai i le uluai agasala a le tagata. O faamanuiaga na afifi mai ai i totonu mala ma malaia. E le mafai ona o ese ai tatou. Leaga tatou te talanoa loa i le olaga lea tatou te ola, tatou te oo lava i le amataga o mea uma. O le uiga lena o le upu Genesis, the beginning of everything. O le amataga o mea uma, le Kenese lena. Ioe. Uma tala e lua o le Kenese, a Kenese lona tolu, oso faalava mai ai i ina le mea e tau o le a? Le agasala. E afifi mai totonu o le manuia. Ioe. E sau sau tala o le agasala, ae afifi mai ai totonu o le Kenese lona tolu le faamanuiaga a le Atua. O le a le faamanuiaga? Ina ua fetuu e le Atua le gata, a o oe Eva, e te fanaua le tama na te tuimomomo le ulu o le gata lea. O ai la tatou tatou te tu ai ma tetee i le ola taufaaleaga? Tatou te fiu e tetee mea na. Aisea? E afifi mai ai tatou i totonu o mea ia. Ioe. Tatou te ola faatasi ma mea ia. O a mea? O le ola taufaaleaga, o le ola agasala, o le ola... Ioe. Ae pau o le mea tatou te faia, ia faamalamalamaina oe ma au, ma tatou uma, i le natura o mea na faia e le Atua. O a mea na faia e le Atua? A lea ou te faamatala atu ia te oe. E te fiu e te fia mama i le olaga lenei. E te fiu. Ou te fiu ou te fia fai atu e leai e le faapena. Leai. Ioe. Tatou te fiu e alo ma mea ia. A lea na ou fai atu, lou toalua, o ona tiute ia ma ona faiva. A ou mafatia atu i se mea, a ou tiga atu i se tagata, o le a se tala e fai mai ia te au, oka se manaia o le fautuaga. Se onosai, onosai. Aua le amanaia tala a tagata. E toe oso foi le la. Ioe. E le i po le aso a ta faalogo atu foi, ia ua sa'i foi. Ia o ta tolotolo atu foi laia lea o ta ita. Se onosai. Se aua le amanaia le pola, le pola e motu i luma. Ou te le toe faia le pola i tua. A lea la, e sili le ave o le pola lea i luma. Aisea? A femotusi nei la tua, o le a le isi pola o le a motu? Ioe. E aua ne i faafiapoto ai se isi i le mea lea ou te talanoa atu ai. E le aoga ona faafiapoto ai tatou. Ioe. Leaga aisea? E limit oe ma au, e le oo taua i le level lea. O le a le level? O le natura faale-Atua. Ae na apaapa i ai le tagata i le natura lea. Apaapa i ai le tagata, fai mai le gata ia Eva, se ai, u, tago e u, o le taimi e te u ai, le alii na fai atu le, ioe, o le taimi foi na e te liliu ai pei oe o le Atua. Ioe. Fai mai la e a? Nofonofo Eva faapea, ai sole, o le taimi lava la ou te u ai, Atua sao a siteniti. O ai la tatou e fua i mea ia? O ai oe ma au? Feagai tatou ma faafitauli. Ae pau lava si au tala, e faafetai ai i Amerika ma lana taligamalo. Mai ai ia Samoa ma le latou vaega, o au ma le matou vaega, Suepasi ma le latou vaega, Uelese ma le latou vaega i fea. E ui lava ina ua satia a matou tapenaga, ioe. E ui lava ina ua faaleaga matou e le isi foi itu, ioe, ua taofu atu i le Ofulani Moana. It's not so much o au o le sui o le HRPP, ae o au le lanu lea a le atunuu, Samoa. E le se lanu o se HRPP. So le matou te fai ai au ma sui o matou uma, e momoli atu le matou agaga faafetai. O a mea ua gata ai le malosi, viia le Alii. A o outou ia na outou tau faaleaga i matou, ua outou laki, leaga o le tagata lea e tautala atu, o lona faleaoga le natura. Ioe. O lou faleaoga lena. Ou te le talia ai outou i se tulaga ou te faataumatauina. Ae pau ou te talanoa, e tatau ona malamalama le atunuu. E tatau ona faamalamalamaina Samoa. Ioe. Vaai, ou te toe oo i faaauau le tatou mataupu, pe a uma le vaega lona lua o lau tautua mo oe, e tatau lava ona ou oo i ai. Tatou ua maua i le malaga a le maliu ma le oti. A o outou ia na malaga i le fua, o le tamaitai o Marilyn Hopkinson Leiataua, ia, lea ua maua tala ua maliu lona tina i Amerika Samoa. Ia, feagai ma le fua ma taligamalo, ae tali mai le maliu. O ai o tatou e mafai ona onosaia mea ia? O le mea lea, o ai uma o i tatou o lo o i ai taimi o faanoanoaga, fiafia le tatou auaunaga. E avatu le pese, tau lava ina fai mo matou sao, ae te le mafanafana ai. Na o le Atua e toatasi e mafanafana ai oe. A o le pese matou te avatu, ia e silafia ai ma e iloa, matou te amanaia oe. Matou te tau atu lo matou lagona i o tatou faanoanoa faatasi. Faamaise le Atua Marilyn, ia ma le susuga i le Afioga ia Samoa, ia tusa o le valaau paia a le Atua. E le gata foi ia oulua, o le toatele o nisi o i tatou ua oo i ai le mea lea. O le a le mea? Faigamalaga ma le valaau paia a le Atua. A oo mai le valaau lea, leai se control ia tatou. E le mafai ona tatou tutu ma fai atu, le Atua postpone le mea lea se i uma atu le mau mea o lo o fai nei, ona oo mai laia lea o le maliu ma le oti i totonu. Leai. A oo lava ina valaau mai le Atua ia i tatou, ia o tatou loa tatou o fiafia. O le pese lea, e faamaise atu ai le agaga o le Atua ia te outou uma o feagai ma taimi faanoanoa i totonu o lio faaleaiga, ia aemaise foi lau Afioga Samoa ma le faletua, faamaise le Atua, usi mai lau faafofoga Samoa. Ua Siufogoga matagofie o le aufaipese e fakaasa mai le afioaga o ai? E se ou vaai atu po o ai le igoa lea. Faleniu, ioe, mai le afioaga o Faleniu, Amerika Samoa. Malolosi le maualuluga o sopranos na ou faalogologo atu ai, manaia. E le ni i foi na e pei e alu le i gata e pei e faauma le isu. Manaia, pei e i, pei o le mea foi le e sau le manava, e aumai e oono mai e le manava oo mai le fatafata, e le pei o le ituaiga i foi lele e amata mai luga o le fatafata sau loa aumai e le isu. Ia vaai lea o le a ou talanoa atu faatagata o le musika. A o le mea na ou faleaoga mai le aufai musika sa ou pese ai, ioe. Tiga le malu, le paulua o lata malu, ia, ae fai mai lava le, ioe, e faavalea au e le aufaipesega fai mai, manaia tele lau malu, manaia tele, alu la oe i le malu e au. O i foi la faatoa ou iloa ai e lua mea o tau o malu, o le malu maualuga ma le malu maulalo. E i ai lava la tagata ou te fiafia i latou e au, e tau foi le alu i lalo, e au, a. Ioe, ia pei e faapena, ne i te i ua ou tetele atu O le uiga lena o le pese lea pei ona ou tuuina atu Samoa i lau faafofogaaga, ia o le afioaga po o le Ekalesia EFKS mai le afioaga o Faleniu, Amerika Samoa, ia ma le pese lena o le taua O Mai i lenei Vaipuna, pese 123 e i totonu o le tusipese a le EFKS. Ia, ae manatua foi la oe Samoa, lea la ua oo atu nei le malaga lea. Ae i ai mea taua ou te fia talanoa atu ai Samoa i le tuuaiga lea ua aumai. Pei ona ou fai atu, ou te le talanoa faataumatatao lau talanoa, ae leaga e leai loa sa matou tala e faia i le mea lea, leai la e vaivai foi la le matou tautua ma le auaunaga. Ae lelei na faamanino, e lelei na faamalamalama i latou lea ua aumaia i luga, na sau le leoleo o Amerika i le matou po mulimuli lava ma le vaega. Ou te fiafia la i le mea lea, leaga o lea ua aumai faitioga, aumai e taufaaleaga, ae sa ou i ai i totonu. Sa ou nofo ai i totonu o le mea lea. Ioe, sa ta i ai faatasi uma. Sa i ai foi i totonu Laauli ma le aumalaga uma. Le uiga lea o lau tala i le olaga lea e te soifua ma ou ola ai, e filo ai lava ma totonu ma le tagata faaleagamea, ma le tagata, ioe, ma le tagata o lo o lama, ioe, e i ai i totonu o mea ia. Lea sa saofai ai i totonu ma sivasiva ai i totonu o le matou faamoemoe. Ioe. O le faleaoga la mo au i mea ia, po o a mea matou te o i ai, o ma le mautinoa, e le o misi ai Satani i mea matou te i ai. A ia aumai la ia te au, po o ai lava o tatou, le malosi faale-Atua e mafai ai ona tatou foia Satani lea i totonu i i. Ua oo mai nei la le mea tau faaleaga lea ua aumai, lea la ua aumai e le tagata e igoa ia Ra Ro We ea, pe tau sao ea au. Ra Ro, ou te le masani tele. Ae na send mai e le tagata ia te au, ae aumai ai le popoto o tagata, tipi mai lea fasi mea, tipi mai lea fasi mea, tipi mai luga i i, taumafai loa lea ia fesootai. Ia, lea la ua faamatala atu le mea na tupu Samoa, e le faapea ua taumafai e pupuni se a po o le a, ae tatau ona malamalama le tatou atunuu. E ao ina malamalama Samoa faafogafoga. Lea foi la ua pepese mai ma le isi leitio o lea lava e faia ma masani, tulou le atunuu o Ausetalia ma le tapuaiga a le tatou atunuu Samoa i lena foi itulagi. Lea foi la na sau faatasi ai i le matou tapenaga lea. Lea ua tau mai ma lou igoa, ioe, ma aumai ai lava ma isi lava mau tala i tua atu, ae le i saofai i totonu i i. E le i i ai i totonu i i le mea na fai. Ioe. Po o ai na faia le tala, po o au, pe i se isi Tuilaepa, po o ai. Ae ou te le tusi le lima ma faamasino po o ai na faia le... Ioe. A o le tala na fai, o le mea ua tupu, ioe, e leai se mea na tupu. A o le tulai mai o securities o alo ma tama fanau a Samoa, ua galo ia te au le igoa, something events, le igoa o le kamupani. Ou te fiafia e faamatala le mea lea, ona o le tama i totonu o le auaunaga lenei, lona alo, le alo o Taulapapa, ioe, Afutiti Masina. O lona alo le taulealea e own ina, na te tasi lea kamupani tele o le auvaega ia latou te card ina show tetele lea e i ai Lionel Richie i totonu o Las Vegas. Lea na taua mai nei e lona tama, o lea e felelei nei. O lea e felelei nei e o i luga i Canada i valaaulia faapitoa i mea tetele, events tetele, o tamaiti ia latou te vaaia. E arm uma foi le aualii. Ioe, e leai se isi, peitai, na faatonu e le alii taitai o le security aveese uma ia latou, tuu i totonu o latou taavale seia, ioe. O lea ou te taumafai e faamatalatala mea ia. O le latou service la, na valaau mai le tama i Taulapapa ia te au, uso, ea, e moomia le service o tamaiti ia, Ou fai atu lea, vaai, le mea lea sa tatau ona fai e tatou from the first day when they landed here in America, in Los Angeles. Tamaiti ia sa tatau ona i tai le aso muamua. O le a le uiga o lau tala? E le o toe Samoa lea mai Samoa talu ai. O Samoa lenei ua saoasaoa le social media, e i ai tagata amio valea. E i ai tagata amio leaga i inei i Amerika, i Niu Sila, o Ausetalia, o fea uma mea o lo o i ai. La e matamata uma lava Samoa i lo tatou atunuu ma mea o lo o tulai mai i totonu o lo tatou atunuu. E i ai la aiga o latou i inei, e i ai aiga o latou, e i ai tagata e feita i le FAST, e i ai tagata e feita i le HRPP. A o tapenaga uma nei, tatau ona vaai i ai le vaega a matou toe na tapenaina ia le taunuu mai o le malaga. O le uiga la ne i te i ua oso ese lau tala ma le mea lea. Na valaau mai loa le tolu papa, e a uso faamolemole, e ou fai atu, sole moomia, faafetai, faafetai, faafetai. E uma atu la lau faafetai, a ou toe mafaufau aena, sole taugata tamaiti. Koe kau loa ma fai atu, uso, o le a le faafefea le kau o tamaiti? Ae aua pe toalima toaono ona omai. Ia e fai mai loa le tala faaola totoga ia te au. Vaai oe uso, aua le popole. Lea ua ofa mai le service a tamaiti e a le kamupani e omai e leoleo ia le faigamalaga. Pau lava si lape, faatoa toe maua e matou le service lea i le aso mulimuli ma le toe taimi o le auaunaga. Ae sa tatau ona matou tuvae loa, ioe. Ae i ai le latou service, na o lea, na o le suki, fusiua, ia ma le pine. E le latou service faapena, e feaveaia ia qualified company. Ioe, tulaga tetele faapea. Aoaoina ia tagata faigaluega. Silia ma le 500, silia ma le 1000 tagata faigaluega o le kamupani, eseese uma se tete i ai i totonu o le tautua lea ma le auaunaga. Ia ona ou fai atu loa lea i ai, faafetai uso, faafetai i le Atua pe a mafai ona fai. Na omai loa laia lea. Mai loa le tamaiti. Na omai pue le matou ata, ou fai atu lea le ata, me pue le matou ata leaga e tatau mo latou records. A o i ai ni mea tulai mai, lea e maua atu ai ma foliga o oe Tuilaepa i luga o mea ia. Ioe, pue le matou ata, ia ona fai mai loa laia le faasinosino mea. Na ou alu laia, faasino le mea e tu ai ma le taimi e tu ai le taavale ua tatau ona i ai. Tautua la lena. A o le mea ua tulai mai, Samoa i la outou faafofoga, ia, sa i ai le event sa i ai tatou Malo. E le mafai ona ou toe faia se tala negative i le taimi lenei. Sa i ai le event na ulufafo na tulituli mai lava e si malaga, faamalie le tatou, ioe, mea a le tatou aiga po o ai nisi na i ai, e i o i tai o lo o faatali mai le atunuu. O le afa o le 7 e tatau ona tulai ai, o le 6 e tatau ona amata ai, peitai, na faamalieina lava nisi o aiga ma nisi ina ia tofusia uma. A o le final event lava with them here in America, o le matou event. Peitai, e feosofi mai na aumai, ae ulufale atu loa le isi vaega. Le vaega tonu la lea le faapea o le a faia le seven aside. Lea foi na aveese atu ma au, ma ou lima le mea lena, fai ma le loto malie. Ia, ona fai foi lea o le sisi, o i ina la faapea na toe i ai nai fuafuaga laiti, ma le taunuu atu ai loa le faigamalaga, e taunuu atu le faigamalaga tea laitiiti lava le 8. O i ina la na tele ma tapenaga sa fai, ioe, aveese ma le matou ava, ioe, ava o le taumavaega, ia na toe valaau mulimuli atu loa, fetuunai loa lou mafaufau, e le talafeagai le taimi. Ia na logo loa lea o le matou vaega fai atu, tipi le ava a tatou, toe alu ai foi i ina le isi 30 minute ma tuai ai le tatou polokalame. A o lea lava na oo i ai, lea lava na oo i ai. E uma e ta i le 12, silia ma le 10 le lua lata i le 20 tagata. Ua le mafai, ua taumafai atu e faatino o latou faamoemoega, ua le mafai. Ua tea le 12, 10 minute e tea le 12. A o le mea la ua, o le contractor na matou faia ma le fale, o le fale o le fale o le City, City of Torrance. O le City foi o le City, City na e malamalama ai tatou nei i Amerika. O le City e i ai lona talaaga i mea o leoleo, le City foi lea. Tasi ia leoleo faigata o nei California, o leoleo, o leoleo Signal Hill ma leoleo Torrance. E i ai history o talaaga o leoleo nei, ona o vaega tele na o papalagi le city lea. O le majority o le city o papalagi. E pei e tau i ai lava sina vaai faapena. Ou te le fai atu e leai, ae tau faapena le vaai. Na ta loa le 10, toe 5 le 12, leai, toe 15 le 12, ae alu atu loa ma le aveai, ua tatau ona i fafo tagata, o le 12 e tatau ona i fafo tagata. A o security Samoa ia, o latou ia, ua tu le tamaloa i le ki o le, i le ki o le moli e tape. E ta loa le 12, pe loa ma moli o le hall. Peitai, o securities ia, o latou ia, na talosagaina ia le ofisa o le city ia ma le taavale a leoleo na i fafo, faamolemole, o a matou very important guests that we have tonight. Se i uma lana, na tutu ai loa lea o tamaloa, ae faatalitali se i uma saunoaga mulimuli a Laauli a le Malietoa. Faaaloalogia, faafofoga lelei mai la outou faafofoga, leaga ua ese tala ia ua feaveai. Ioe, ou te le faataumatataoina la outou tala sese ma tala pepelo ua ave, a o lea o le a ou talanoa atu, I was there. I was sitting there. Ioe, sa ou i ai i totonu. O au foi na tele na faia faatonuga o le faamoemoe i lea po. Ioe. Ua ta faanoanoa lea ua felelei mai ia vaega nei. Ma ua tulaga, e pe tasi le mea, le talimalo o lo tatou Atua. Le lautusi o le Salamo 23, o Ieova na te ave au i le mea lafu lemu. Sa matou galuega na tau faapena ona fai, taumafai e ave a tatou Malo i se mea sili e gata ai lo matou iloa ma lo matou malosi. And then the city, ioe, o leoleo o le city, they gave us 10 minutes. Koe kia 15 minute extra ina ua avatu i ai le tala. O sui o le Malo o Samoa, o Malo lena faaloalo. E se faautala i ai. Uma lelei ai le saunoaga, uma ma le fai, pese ma le lotu, fai le tatalo, toe Laauli le pese, fai ma le tatalo, e fai loa ma le tala mulimuli a Suefoina, ae alu atu ai loa ma le tama, po le lima o Suefoina, ua lava lea taimi ua aumai e mo matou. Fai ese le manaia. E ese le manaia. Na ona popoa o le lima, a laga loa le tama escort, o le upu na faaaoga, ioe, to escort. E le i ai se faapea na tutuli, o le upu na aumai e leoleo, e escort loa tagata i fafo. Ioe. A o le taimi na ua stand by tagata faigaluega a le city. It's all about money. It's all about money. E le mananao foi le city ia, e alu se ovataimi e totogi ai tagata faigaluega. Ma uma mea Samoa, ioe, taape loa Samoa, ae o atu le city, tagata faigaluega le city, e teu le maugasu lea na fau e fai e Samoa i totonu. E ala, e le sao le mea lena. E lelei na malamalama lau faafofogaaga Samoa. O lea ou te taumafai e faamalamalama le taufaaleaga lea ua i luga, aemaise sui o outou le HRPP, lea ua ou ofu atua le lanu lea i le aso nei. Ioe. Afai e outou lea ua faaseseina le manatu, leai ma se mea tau leoleo na tutu lava taavale leoleo i fafo, feagai le security company Samoa, o latou na faafoeina atoa o le po lea. Leai ma se mea lava e tasi. Uma le lauga, e fai le lauga ua tea laitiiti lava le 10, le 12. Ioe, ua soli e matou le taimi o le contract na sign. Peitai, na talosaga tamaiti ia, O guest ia i le po lea, lea fai le lauga a le guest. Ioe, o sui o le Malo o Samoa. Na ala ai ona toe aumai le avanoa ia matou. E le i faamalieina la la outou faalogo. E le i faamalieina la la outou faafofoga. Uma le lauga, susu le Laaulialemalietoa i luga o le latou nofoa na nonofo ai, fai le tala a Soifuaina, valaaulia le toeaina malolo sa i ai le susuga ia Matapoo e tapenaina le matou tatalo faaiu, to mai e Laauli le pese, matou pepese uma ai, fai e Matapoo le matou tatalo, uma lelei le po, ua tea le matou taimi, ua tea le taimi i le faatulagaina o le konekarate na saini ma le City of Torrance. Ioe. Ona uma loa lea, tuu loa le taimi mulimuli e faauma ai e Soifuaina ma faatofa i le atunuu, o le taimi lena na sau ai le taulealea eu Soifuaina, vaai le taimi lea ua uma le taimi ua aumai mo tatou. Ia alaga loa ma le taulealea, ona o le mea ua aumai fafo, escort loa tagata i fafo. E ese le manaia. Faaaloalogia mea uma na tutupu, leai ma se mea faapea na fai i luga o se tulaga ua tutuli. Ae vaai o lea ua omai fai mai na sau le leoleo sa. Leai, na tou vaai i se leoleo i le po lea i totonu o le fale? Leai se, na o securities na aveese a latou arms, na aveese a latou fana, aveese a latou, ioe, faatonuina e le taitai o le vaega. E le, aveese uma, tuu uma i totonu o le taavale. E i ai tagata e toalua sa i le pakaga, feoai ai, na ou alisi foi ma latou, o le taimi e tupu ai le faalavelave, ia ona aapa loa lea i mea na. Ae leai se mea na latalata ai Samoa i se tulaga faapena. Le atunuu e, se alofa maia, aua le faaseseina lau faafofogaaga i tala ua lele nei i luga o tala feaveai. Raro po o ai lava faamolemole. Soia tatou te faatupu. E te le i saofai i totonu i i. Afai foi o i ai se tagata o le tou vaega na saofai i totonu i i, ia lena. O lea o au tonu le tagata e te maua ai le tala sao ma le tala moni ma le faamaoni o mea ia, leaga o au le isi tagata na faia faatonuga o le po lea. Ioe. Ae soia e tatou te feaveai tala sili na sese ma le taufaaleaga. Ia taumafai mai lava si malaga foi e tuuaia latou i le tuai mai, a o lea matou te fai atu, e leai, e le o latou e le o matou. Pau o mea ua tupu i le taimi ma le mea e tupu ai. Ua tuai mai, ua le lava le taimi, ua tele le sagisagi atu o le atunuu. Ia vaai ua uma le mea. Uma le mea e le i taitai tagata e o e fai le latou faaaloalo. Ia na avatu ai sisiva atu isi tagata fai mai malilie ia, matou te le toe mananao e fai se sisiva, ae avatu le $1,000 lea. A ua o isi tagata ua le mafai, ou te le iloa pe na o ane i fafo faaoo ai lo latou agalelei ma lo latou alofa. A o i ai i le pito lea, faafogafoga mai le tamaitai o Ipuniu Tanuvasa, e nofo i Missouri. Na valaau mai lava lafo mai lana tupe i le Western Union ia te au, na ma o tala momoli. Ipuniu, faafetai tele, ua oo lou agalelei i le malaga. Naomi Mavaega, si ou tina matua, 40 tausaga feagai ma le galuega faafaiaoga. Ma te soonuu i Savaii, e sau mai Safua Lalomalava, leva na galue i Tutuila, a faatoa matou iloa i le po na ina ua faasalalau mai, o lona alo, o si ana tama, na tautua i le atunuu nei i le taaloga o le football, NFL, maua tupe, alu atu, ioe, faafetai tele, faafofoga mai Naomi, ioe, malaga mamao mai lava e faailoa, le gata o lau lagolago i le tautua a lau siufofoga o le taeao fou, a o lau lagolago mo le tatou Aiga Faaupufai ma le Malo o Samoa. Faafetai tele ia te oe le tina matua, le tuafafine ia Malo Tutoatasi Gale, sorry ua galo ia te au lou suafa palagi, lou faipalagi, ia ma se isi foi tamaitai e nofo foi i le papalagi, ioe, fai pea na fanau i Sasina, tele le tupe foai. Silia lata i le 10,000. Le gata ina ave le 3,000, 1,500, 500, ia ma tupe e fai ai le siva. A tuu le foai a Samoa i le po lea, e ese mai le latou siva Samoa, ioe, lava ia, e lata i le 100,000 le foai a le atunuu, na foai e le gata o faipule taitasi, a o le latou siva Samoa na fai. Faafetai tele Samoa. Ioe. Faafetai tele i lo outou agalelei i le malaga. E 21,000 le tupe ai ia na faamaopoopo i lea po o siva Samoa. A o le foai taitoatasi i tagata taitoatasi e le o, ioe, e mafai ona 10,000 le isi, 10,000 le isi, 10, toalima. Ia, e le mafai taulia le foai a le atunuu. Aisea? O le alolofa i le atunuu ma lana faigamalo. Ia lena, lea ua ou faamatala auiliili le mea lea Samoa, ina ia manino i lau faafofogaaga, aua ne i outou, ia lea foi la ta fai atu, amanaia le pola, ai foi a toe motu le pola i tua. Ioe. Aua le amanaia tala sese ma tala feaveai. O le tala moni lava, lea ua ou faamatala atu ma ou talanoa atu i lau faafofogaaga i le taimi lenei. O le mea lena e tau o le tala moni lea ua ou faamatala atu. O isi tala na ua outou faitau ai ua faalealea i luga o upega tafailagi, mea la na e tau o le tala faatupu ma le tala lotoleaga ma le tala taufaaleaga. Ioe. Ou te avea foi lenei taimi e momoli atu ai le faafetai tele lava Samoa na aofia potopoto. E le mafai ona ou taua suafa, pau ia o nai sui na ou maua o latou igoa ia mai le lipoti lea. Ae mo i tatou uma lava, e le gata i le po o le Aso Toonai, po o le faigalotu i le Aso Sa, ma le po o le Aso Faraile i le hotel, e le mafai ona faamatala ia matou upu le agaga faafetai Samoa. I lo outou titi faitama, i lo outou agalelei, lo outou agalelei ia Samoa. Lea faatoa matou talitonu. La outou fiafia mai ma lo outou sagisagi mai ona o le augani atu a le leitio ia te outou, momoli atu le agaga faafetai. Toe tasi le tatou event lea e totoe, o le a? O le au lakapi a tamaiti o le tatou atunuu, o le au lakapi a alo ma fanau o si o tatou atunuu. Lea foi la ua tapena, ioe, tapena i ai nisi foi o sui o le tatou atunuu ua latou faia le lakapi le oo mai, tatou auai, tatou o i ai. Ioe, e se i le Aso Sa nei, le Aso Toonai nei Samoa, o oe lena na te faafogafoga mai sa ave lau pepa o le matou sei foi lea. Ia, o lena e sei le Aso Toonai nei, i nei le, a faapea e le i totogia lau pepa faamolemole, se alofa mai, ioe, o le matou tupe lea na maua, e fai ai teutusi a nai tama taaalo. E faataunuu lava la matou faamoemoe, e ui ina ua aveese atu le faatinoina o lea vaega ma matou, ae le mafai ona aveesea ma matou le alofa ma le agalelei, ioe, i tama fanau a le atunuu. Matou te lagonaina, e leai ma se isi a matou nei, e te tu loa i totonu o le malae, e oo te tu i totonu, e ala ona e te tagi pe a ta le fua, le vii o le fua a lou atunuu. Ia lea la na ou fai atu lau tala ua sau i ai, na ou i ai i le mea lena o le tu ae ta le fua o le atunuu. E i ai le taimi e maligi ai loimata. Mo au lava ia, e le gata ua na ta i totonu o le atunuu, ae ou te iloa lelei lava le taimi o lau tu i totonu o le malae, e le i lava lau tapenaga. E le i lava lau tapenaga. Ae te mataulia o le au e toa-15 tama taaalo. E oti loa le tapenaga a le toatasi, le atoa le fuainumera o i latou taaalo. O lona uiga, e moomia le tutusa uma o tapenaga a le toafitu. A faapea e toafitu tama taaalo, e moomia, ioe, ona i ai le top tumutumuga o le tapenaga. O le mea la lenei e ala ai ona tu le isi tagata i totonu. O au lava ia, ou te tu i totonu o le malae ae ta le vii o le atunuu, e alu ane i o lou mafaufau, e tafao solo ane lou mafaufau tafiola e sole. Na lelei lau koleni, na ou faamaoni i le koleni. Na ou faamaoni i le taimi atoa lena. E pei e faapena le mea, ioe, mo au latou ia i le taimi na ou numia ai i mea ia. O isi lava tamaiti e maligi loimata ona o le agalelei, ona o le manatu pe faapefea le tapuaiga a le atunuu pe a oo ina malolo, pe a oo ina... E le faigofie le mea. E gata la le fiafia o tatou ia e le i oo i ai le mea, e fiafia e fai upu ma tala. A o lea la ua ou talanoa atu ia te oe i le experience lea, lelei ona tatou vaavaai i ai. Toe pau lava la lea o le event lea e totoe lea i inei, o le oo mai o le malaga, ia tatou omai e opogi lea foi faamoemoe maualuga. Ia, lena le atunuu e, o le tatou Malo masani i le susuga i le Papalii, John Taimalelagi Afelē, ia se taimi pe a ta le itula e 9, lea toe tasi le itula ona o le ta lena o le itula e 4 i Niu Sila, ia e faataunuu atu ai le ma tautua ma le auaunaga masani mo oe Samoa. E ma te talanoa atu ai la ia te oe i le tulaga o le vaega foi lea na aveese ma le Palemene, lea ua toe maua le avanoa e o ai i totonu. O i ina la ma te talanoa atu ai i totonu, ona o le toe taumafai mai e sue so la avanoa i totonu e toe foi ai i le Palemene. Lea la e maua sou avanoa, aua ne i galo ia te oe, o le taimi lena ma te talanoa atu ai ma le susuga i le Papalii John Taimalelagi Afelē, ia e faamanino ia nai vaega na, ia aua lau faafofogaaga Samoa. Ia talosia o manino, tatou lea na pei e nunumi ma faitau ma matamata, leai ma se afaina o le galuega a nai tamaiti sa faia le galuega, faia fua le galuega mo i matou. E le lava ni a matou tupe pe a totogi itula ia na faigaluega ai tama ia mo le Malo, ae na ofo fua le latou auaunaga ma le service aua le alolofa ia Samoa. Aemaise lo latou tama lea e galue i le leitio. Ioe, o le Taitaifono o le matou Ekalesia, ia ma o le member foi o le matou Ekalesia, le Siufofoga o le Taeao Fou, ia le owner o le company. Ia pei o nai tala e faamanino ai lau faafofogaaga Samoa, ia aua ne i toe numia lau faafofogaaga i tala taufaasese ma tala taufaaleaga, ia e pei ona logoina atu ai outou e nisi foi supporters, ia mai le itu lanumoana. Ia, Samoa e le atunuu pele, ia usi mai lau faafofoga, ta se tatou pese lea, a foi mai le pese, ia ona avatu lea ma tatou tala fou mai Samoa, o le ta o le itula e 9, o le taimi lena e oo mai le tatou Malo, ia le susuga i le Papalii, faaauau le tatou auaunaga. Taeao e sau ai Pekelo e le o nei, ia mo lo outou silafia. Lea foi ua omai i luga le aualii ia, mo le se i tau poloka ai lava faamolemole. Ia usi mai lau faafofoga Samoa, o le pese lea mo tatou, vaea tatou foi, o le Malo. O atunuu uma o tu faasalalau i lenei vasa e tele ia auai mai latou o Saiga o Iapani atoa ma Nuumele ia auai ma Niukini lou malo lelei. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. Ia pule i Europa ma ona nuu tutai, atoa ma Amerika ina e pule ai. O malo o Asia ia faatasi au mai i lou malo alofa, le Malo e ola ai. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O nuu o Aferika ma Makatasafo, faapei o manulele ia latou lise mai. O Ausetalia uma ma malo ua fai ai, Atoa ma Niu Silani ia au faatasi mai. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O tupu uma lava faipule ma Malo, ia latou omai uma e ifo ia te oe. Ia latou faitaulaga ma faiao feau. O oe le tupu sili le pule faavavau. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. Talofa lava i lenei foi itula Samoa mai Apia o Atamua a le siufofoga o le taeao fou. Ua talia le Faamasinoga o Mataupu Tau Palota le talosaga a le faipule o Other le banks go HRPP out of their Aliimalemanu way to make Alofa redeeming Tuuau. credit card rewards Ua toe lui ai needlessly Aliimalemanu i le complicated. faaiuga a le But Discover isn't Faamasinoga like that. lea ua With tofia ai Discover, you toomata can redeem Nora your Leota e rewards avea for ma cash. faipule. O le afioga i le Tamaitai Loia Taulapapa Brenda Heather Latu o tulai mo le afioga Toomata. Na ia faamaonia ua faia foi le talosaga a le faipule a le Vaega Faaupufai a le FAST Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, Susuga Toomata Nora Leota. O le talosaga a Toomata o lo o lui ai le teuteuga o le faavae e aofia ai ma le faaaogaina o le 10% o faipule tamaitai i le Palemene. Ua talia ai e le Faamasinoga talosaga uma e lua. O le talosaga toe iloilo a Aliimalemanu, faapena foi ona talia le talosaga a Toomata e toe iloilo e pei ona taua i luga. O Novema le isi taimi e valaau ai mataupu o pili, e le o mautinoa pe valaau ai mataupu ia e lua. Ae i le toe tulituliloaina o le mataupu lava lea, o le masina o Me o le tausaga nei, 2022 na fai ai le faaiuga a le Faamasinoga ma poloaia ai le Fofoga Fetalai e faatautō faipule tamaitai e toatolu, Toomata, Aliimalemanu ma Faagasealii Sapoa Feagai, i le uma ane ai foi o le latou finauga faaletulafono. O Aliimalemanu ma Faagasealii sa faatautō o faipule faaopoopo i lalo o le Tulafono 44(10), 441A ma le 441B o le Faavae o le taunuuga o le 10%. A o le mataupu ia Toomata na tofia i lalo o le faipule faaopoopo i lalo o le Article 1A(B) ma le 441E o le Faavae. I le uma ane ai o lea faatautoga ma siitia ai faipule tamaitai o le Palemene i le 7, ae oo atu ai foi le aofai o nofoa i le 54. E tusa pe fanau le pepe i Ausetalia, ae le mafai lava ona maua se pepa fanau pe agavaa le pepe lea i se sitiseni o lena atunuu. I faamaumauga lea ua faamaonia mai ai o aiaiga a le Malo o Ausetalia, pe a fanau se pepe a se tinā po o ni matua e leai ni nofomau i Ausetalia, e le mafai ai foi e lea alualu toto ona maua sona piitaga. O se tasi lea o faafitauli tuga o lo o feagai ai ma tamaitai o Samoa i galuega faavaitaimi ma nisi o lo o i Ausetalia na poloka ai i le Koviti. O se mataupu o lo o matua oia ai le aiatatau a alo po o fanau nei na fananau i Ausetalia. O lo o i ai le faamoemoe pe a i le Malo na faatalanoaina i faiga mataupu faava o Malo. ina ia faafoi ai le aiatatau o le pepe i le pepe ua soifua ane i totonu o se atunuu ma lona le malamalama i lana aiatatau saoloto ona o faaiuga na faia e pei ona lipotia e le tatou paaga mai Ausetalia. Na taua le tatou paaga atonu o se tasi foi lea o vaega taua e ao ona malamalama i ai i latou o lo o i ai ni faamoemoe ia pe ua aafia foi i nei ituaiga o faafitauli. I nisi o tala o le uluai feiloaiga a le afioaga o Lalomauga ma le Ofisa o le Toomaga mo e puapuagatia i le Aso Toonai a o lumanai le Aso Sa o Tamā, o se fesagaiga sa tuliloa ai se taiala a le afioaga mo le tafiesea o sauaga faasaga i tinā ma tamaitai. Sa auai alii ma faipule silia le 40 e aofia ai le saofaiga a matai o saoao ma tamaitai, faletua ma tausi faapea aumaga. Na tamua le feiloaiga lenei i le ava o le feiloaiga. O le faamoemoe ia maua se tofa e ala i le autū ua filifili mo le taiala a Lalomauga e lē saua alii. Ma ua faaauau ona galulue faatasi ai pea le pulega o le polokalame ma Lalomauga aua se ai i le auga e tasi o le tafiesea o sauaga i tamaitai ma fanau. O le galuega fai faatasi ma le Malo o Samoa. O le faaitiitia lea o sauaga i le atunuu. Le siufofoga o le taeao fou mai Samoa ma na tamua lenei itulā, manuia taualumaga o lenei aso. Californians have a choice. Ia, na Samoa outou faafofoga mai, ia o nisi na o tatou talafou mai Samoa, ia e pei ona tuuina mai e le tamaitai le sui o le tatou tautua ma le auaunaga, le afioga ia Leilua, fetalaiga ia Leilua Ame Tanielu, ia e pei ona lausilafia ai lana tautua mo Samoa i lea foi vaega faatusitala, ia pei o ia lena o lo o taumafai e aoaoina ma tuufaatasia tatou talafou, ia aua lava lau faafofogaaga Samoa i aso taitasi o le vaiaso, ia e matou te tautuaina ai oe ma lau faafofogaaga. Mea lea foi a o faafogafoga mai le tamaitai ia Leilua, ia e momoli atu foi le agaga faafetai tusa o le faaavanoaina o lona taimi, ia e faalautele mai ai i inei ia pou o lona faleie, ia e tautua mai ai Samoa faafogafoga mai so o se tafa o lenei lalolagi, ia aua lava le faailoa mai ma le momoli atu i outou faitotoa i outou maota ma laoa i lau lava gagana, ia tala i mea o lo o tutupu sa tutupu ma o le a faapea foi ona tutupu pea ma tutupu pea e oo mai lava le tatou le oti ia i tatou, e leai se taimi e uma ai mea nei. Ioe, o le mea lena e taua ai lo tatou malamalama i mea o le galuega foafoa a lo tatou Matai. Le mafai, le mafai ona uma. Tatou te naunau foi e masani lava ona fai mai nisi, ana ua faafalepuipui Tuilaepa, ua leva ona uma le vevesi. Lea e fai atu le tatou polokalame, e falepuipui foi Tuilaepa, e tele lava isi mea e tutupu mai. Ioe, so e le maumauina la le tatou taimi i ituaiga moomooga faapena, e tuu ai pea Tuilaepa, tuu ai pea si toeaina, ioe, faifai ai pea si ana amio, faifai ai pea, ae i ai lava le taimi. E i ai lava le taimi. E le tatau ona tatou alaga e lafo i le falepuipui. Leai, e le o le ituaiga alaga lena e moomia e tatou i le taimi nei. O le alaga a tatou e fai, fai pea, faifai pea lau amio, lau amio faifai pea, ia ona gata ai lea i ina upu o le pese. O le upu o le pese, ituaiga pese tonu lava lena. Ioe. Tatou te tilotilo i ai, tatou te vaavaai i ai, e aoao mai ai tatou. O le mea moni lava lau tala lea e fai atu. Tele ia o le faleaoga e maua mai i le toeaina lea. Mo au, o le, ioe, o si ana togitogimaa lea e togitogimaa mai ai, tou te iloa outou, e leai loa Satani ma le olaga o oe ma au. Boring. O se olaga boring le olaga o tatou. E te, tatou te o foi i le upu lea fai mai, aua ne i avea se avanoa ia Satani. Ae, e tele atu le avanoa lea tatou te avea ia Satani nai lo le avanoa tatou te avea ia Iesu. Mea moni le mea lena. E sao pe sese? A o le taua la lea o le tatou malamalama i le natura o le galuega foafoa a lo tatou Matai. Tatou te malamalama loa i le level e gata ai tatou ma le level e gata i le Atua. O le mea e gata ai isi mea a tatou, o i ina e take off ai le, ioe, le Atua na faia i tatou. O le mea, o le fautuaga lava a le tatou tautua ma le auaunaga, alolofa, aua ne i toe alaga se isi e ave Tuilaepa e loka. Tau, pe ave foi Tuilaepa e loka, talitonu outou, e i ai foi isi mea e feosofi mai, e le o Tuilaepa, ae feosofi mai isi tagata. Aisea? Leaga o le mea lena, tatou, o le uiga lea, tatou te malamalama loa i le Tusi Paia, ma lona aoao mai ia i tatou, tatou iloa loa lea, e i ai le aoga o Satani ia tatou. O le a? Motivation. E motivate ai tatou. Ae a fesili foi la, o le a le mea e vaivai ai le Atua lea tatou te talitonu? O le a? E tele ina pei e le fiafia isi tagata ia te au pe a ou fesili faapena. Fai mai lava le toatele o tagata, leai se mea, faapefea ona tatou fai mai e vaivai le Atua, o le Atua e talitonu o le Atua malosi e leai se mea e vaivai ai. Ioe. A o le faleaoga lena na ou maua mai foi i le isi faifeau. Taua, e manaia le tatou vaavaai i ai. Na ou tatago loa lea, taumafai e faamalu lota mafaufau ma folofolo malie. Na ou tailo lea loa, sele, e i ai lava mea sese, e i ai mea sao. Ae a tatou o e saili le sao ma saili le sese, Samoa e le atunuu e, tatou te o ifo lava i le lua, leai se isi o tatou e maua e iloa po o ai e sao o ai e sese. Faatoa tatou iloa lava le sao ma le sese, ina ua tatou tutu taitoatasi i luma o le faamasinoga a le tamaloa. A o e soifua ma ou ola i le olaga lenei, lea le fai atu lava le tala. O lau challenge foi lena ia tatou. Ioe. Tatou te fiu i le mea. Tatou te fiu e saili le sao, o ai e sao, o ai e sese. A lele faatoa tatou faalogologo nei i news ma le tatou atunuu. E le uma. Tatou te feoti ifo lava ma le lua. Leaga e leai loa fili ma Satani i le lalolagi lenei. Tatou le iloa loa lea po o le a le uiga o le olaga lenei ia tatou. A o le uiga lea o le Satani ma ana taufaaleaga e motivate ai tatou, e motivate from bad to good. E le mai le leaga, e le mai le lelei i le leaga. Ituaiga motivation lena, ioe. A o le tele lava o tatou e oti ai i le mea lea. E oti lea. Na ona alu atu lava ia Satani, fai mai Satani, ke iloa Tuilaepa, o le sifi o le aga. O le sifi o taufaaleaga. Na contaminate atu ai lou mafaufau, ae ta te le i mafuta. E te le i iloa tonu po o ai le tagata e igoa ia Tuilaepa. Ta te le i talanoa, ta te le, e te le malamalama ia te au. E te le iloa pe i au mea e fai. Ioe, na tago loa le tagata lea contaminate lou mafaufau. O le taimi lava la ou te alu atu ai i luga o lau polokalame, na o upu leaga lava mea e te laua mai luga i i. Na o mea leaga, aisea? E te le i malamalama i le natura lea ou te talanoa atu ai ia te oe. Alu atu lava le vaivai o le isi tagata contaminate le mafaufau o oe, oti atu ai ma oe, ae ta te le i feiloai. E te le i masani ia te au. E te le malamalama, who is Faafetai-sua? Who is Tuilaepa Faafetai-sua? Where he's coming from? Who is, o ai lona tama, o ai lona tina? O a ana mea e fai? Ioe. Le olaga lena. Le olaga lena e o ai tatou. Ae le o le nofo a oe ma faamasino le tagata. Ae te le iloa. Na e faamasinoina lea o le tagata i luga o le olaga taufaaleaga o le isi tagata lea na fai atu ia te oe. Ae te i ua ta fetaui mulimuli ae. E tilotilo ma matau au, ma e vaavaai ma e, na e toe faapea loa lea, oh my goodness. Sese i sini le judgment lea na ou faia i le tagata lea. Sese i sini le tagata na faia le taufaaleaga ia te au e uiga i le tagata lea. Ae ou te le fai atu, aisea? Ou te malamalama i le aoaoina o au faalenatura o le lalolagi. Ioe. Tatou te fiu e saili le sao ma le sese i le lalolagi. E te oti ifo lava ma le laueleele, e tuu ifo lava oe ma au i le lua. Leai se isi o taua e sao, leai se isi o taua e sese. Ioe. Mea foi lena lea na ou fai atu i le tamaloa lea o Tuilaepa. E ala na ou le, leaga ou te tilotilo i atu i le epa ma ana plans ma mea faapena. Ae ou te le fai atu la e togi i le falepuipui. Taatia ai pea faapena. Faifai ai pea faapena na amio. E i ai lava le taimi sao e le faia e taua. E le faia e tatou le taimi. Na, e aua e te faamasino mai. E aua ne i ou faamasino atu ia oe. Oi a fai la e taua le faamasinoga. A o a mea a le Atua o le a fai? Ioe. O le a tatou fiafia nei i te faamasino mai, ou faamasino atu. Faafefea le Atua e faia le faamasinoga? O a ana mea o le a fai nei? O a sole. Ioe. E sao pe sese? E sao pe sese le tala lea e fai atu Samoa? A o le natura lea o tatou. E uma atu nei foi lau, ioe, lea ou te talanoa atu ae faapea, oh, lou igoigo ia le fia poko ia ma, ioe. Ae le mafai ona ou fai atu e te sese. Ia, e mafai ona sao lava oe i ou lava manatu ma ou lagona. Seia vagana ua ta feiloai, ta masani, e talanoa mai ou talanoa atu, ta fetufaai manatu ma lagona, e tilotilo i mea ou te faia, ou tilotilo i mea e te faia, ona e faatoa e malamalama ai loa lea, o ai Tuilaepa Faafetai Sua, o fea e sau ai, o ai ona matua, toafia sana fanau, o ai sona toalua, e a lana amio. Ia o lena. Ae le o le alu atu lava o le isi tagata tope tope atu, ae te le iloa au. Na e sau loa le matamata mai luga i i, te iloa faapena, e i ai au uo tetele faapena. Ae ave ai e tagata faaleaga atu au e oo i mea tumutumu ogaoga ua oo i ai le faaleagaga o au. Sole ae pepelo sole. E sese i sini sole. Ioe. And I wish that person will come straight to my face. Ma te faafesagai, nonofo i lalo, fai se tala, talanoa. Taugalele e matau lou tagata ma au mea fai. Na faatoa manino ai loa le i ina. Faapena foi ia te oe. E te tei lava i le ita o le isi tagata ia te oe, ae te le iloa. Ua faaleaga oe e le isi tagata, ae le masani le tagata ia te oe. Anyways, this is life. We all belong to this life. This is human nature. Le nature lea a tatou tagata na faia e le Atua. Le mafai ona tatou o ese ai. Tatou te oo le foi i le mea foi lele fai mai, ae faaolakia foi se tamaiti. O faaolaina au. I was there. Ou te iloa o le latalata o lou olaga i le Alii, o le taimi foi lena o le fili e toso, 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 toso tatou i lalo. Ua oo foi i ai i na tulaga. Ou ola foi i le ituaiga olaga lena. Ioe. Ioe. Ua oo foi i na mea. E ou tilotilo i le tatou taimi. Toe fia minute e fai. Fai atu ta le itula e 9, ia o le taimi lena o tatou ia ma le tatou malo faaaloalo. Se sau faafofoga, leaga lea ua pei ua tau tiga taliga o si au uo lea. Tatou pese leva ai tatou foe, ia ona toe agai atu lea o le tatou auaunaga. Ou te talanoa atu pea i le mea tau o le a? Tatou te fiu e saili le sao ma le sese a o tatou ola. Se mea faafofoga. Aua. Lau pele a Seitan, tino mai po ai e au a sili mai. Lei o se ata o foliga ua si o mia ina o ita. Ai mo mo musu e i tau valea le tomai sa ili mai a lau manavea. Mafaufaga mo so taua lumanai o te le faagalu oe lau pele tasi. Lau pele a Seitan, utino mai po ai e au a sili i lau mai. Ei o se ata o foliga ua si o mia ina o ita. Tumaui lou loto lau afioga, ua lava toto ai ala le alofa. E le masaliga ua ou tigaina alofa ia matu mai a o lou lima. Lau pele a Seitan, utino mai po ai e au sili i lau ai. Ei o se ata o foliga ua si o mia ina o ita. Lau pele a Seitan, utino mai o ai e au a sili i lau vai. Ei o se ata o foliga ua si o mia ina o ita. Ua si o mia ina o ita. Ioe, manaia nai faatuga tuai ia, le galo i nā aso e ta te pese ee ai ai uta, ioe, mo ta alu i tua i le maumaga, ta alu faipopo, Ia mo ta pesepese ee atu ai lava i uta pei lava na o ita le togavao pe a tamata fefe nei a. O le matou nuu, matou nuu e tailo i le taimi nei, a o le taimi na ota i ai ita ota laitiiti, pei e sili atu na faafefe vale ita i uta i le vao i le aoauli teatea a. Aemaise pe te i ua ta faalogo mai ua ta atu se faailo foi lele ua i ai se isi ua maliu. Ioe. E pei o le peapea le alu o le faiga o feau. Ia ua pei o taimi leaga na i le matou i aso ota laitiiti. Pese lava la ia pei ta te pese ee ai foi lele pe a oo mai faaosoosoga o le matafefe ma mea faapena. Ia, e pei e toe manatua ai nai vaitaimi na. Lea ua tatou oo mai i le vaitaimi o tatou faasilasilaga ma faasalalauga faapisinisi. O ne i galo ia te oe le tautua ma le auaunaga a le First Financial Security po o le FFS Life Insurance. E tele pea sau tala e talanoa i le vaega lea, ona e taua le vaega lea o le soifua ma le ola. Ua i ai ia ma e 2 i le 3 ma life insurance o lo o tapena o lo o i ai i le taimi nei, le gata i le taimi o i ai i totonu o galuega, ia ma private life insurance company o lo o. Ona o le faamoemoe maualuga lava la lea, o taimi, pei o le taua o le life insurance lea o le FFS, masani lava tatou i le ituaiga life insurance foi lele seiloga e te oti ia faatoa fai investigation, to investigate o le a le mea na oti ai, o le a le mea na tupu ai le faalavelave, e oo mai foi la le tupe ia ita, ia ua leva ona a. A o le vaega la lea, e pei e mafai ona mafuli, e i ai le latou main product ua taua o le IUL, Index Universal Life, Index Universal Life po o le IUL. E i ai la i totonu le living benefits. Lona uiga o le ituaiga life insurance e te faaaogaina, te le faatalitali se i e oti, ona faatoa faaaogaina lea o le ituaiga life insurance lea. O le latou vaega la lea ua taua o le living benefits, e mafai ona e nono mai a o e soifua ma e ola. E mafai ona e faaaogaina le tino i tupe, a o lea lava e te soifua. E auala faapefea? E mafai ona e nono pe te loan mai ai, ae leai se faamoemoe e te toe totogia. A faapea e te loan mai le 2,000, 5,000, 100, 500, po o le a lava le ituaiga amount e qualify ai oe e te loan ai, e le o i ai se faamoemoe o le latou product lea e te toe totogia le tupe lea. A o le faamoemoe maualuga o le life insurance lea, e te faaaogaina a o e soifua. Ae a oo foi la ina oo mai le valaau ia te oe, po o le a le ituaiga policy na e alu ai i totonu, ia o lena, e faitau miliona, e fua la i le a? E fua i le health o tatou. E mafai foi la ona i ai le vaega o taua o le cash value, ia po o le latou tinoitupe e mafai foi ona e faaaogaina mo faalavelave faafuasei. Lona uiga e tau similar lava agai i le vaega foi ia o nogatupe a tatou ia e tau i aso ia o small loans, pe mafai ona faapena, ia mo faalavelave faafuasei, ae lelei lou valaau i le tagata o lea e tapenaina le life insurance lea, na te faamatala auiliili ia te oe mo le malamalamaaga atoa o le life insurance lea. E taua Samoa, o le faamoemoe a tupu mai, aemaise tatou o matua. Ioe, tatou o tatou, ae aua ne i fafa i a tatou fanau ma aiga potopoto, ioe, ia le tigaina e fai le lauava o tatou, ia ma aemaise a tatou ma lenei atunuu, e le o toe taugofie sole le tau o le fanua oti. Le o toe taugofie. Ioe. A o mea uma la na e fai, ma faamama avega i fanau, ioe, tatou te o tatou, pe tatou te o i taumatau, pe tatou te o i le itu agavale, ia o lo o i ai le mea latou te faatinoina ai ia faalavelave, ioe, ia tulaga o le maliu ma le oti. E tatou te fiu e fai mai le mea foi lele o le susunu e tau leai ai se, po o le a lava le mea tatou te o i ai, e le mafai ona tatou o ese ma mea tau seleni e faatino ai toe taimi o tatou. Ioe. E oo foi i le susunu e le faapea e susunu fuaina tatou. E susunu lava tatou i le tupe. So o se mea lava pe toalima pe toasefulu tagata e auai, o le tupe lava. Ioe. Leaga e tatau, seivagana le tagata ua matua leai lava se mafaufau. Ioe. E o atu tagata e avatu le agalelei ma ae na ona tagitagi lava ma tilotilo mai. E le faapena le olaga lea e i ai tatou. Ioe, tatou te vaavaai e fua, e taui le alofa ma le agalelei. Tatou e faapena, a o le Atua e le faapena. E fai mai e a le Atua? O le a le taui o tatou ina ua e alofa atu toe alofa mai? Ae leaga o le natura lena e gata ai tatou. E le oo tatou i le alofa o le Atua, te i lava nofonofo alofa fua i le isi tagata. O le Atua e faapena lona alofa. A o oe ma au, seiloga e alofa atu le isi faatoa e alofa mai. O le life insurance la lea, ioe, e cover ai le mea lena o le a? O le o atu o tagata e avatu le sii alofa ia te oe. Ia, po o le tupu ma le faalavelave i le tama ma le tina, a o lea e i ai le tupe e te aapa i ai, e totogi ai le fanua oti, e totogi ai pili ma mea uma, ia aua ne i toe suffer tatou ona o le mea lea. Le soifuaga lea ma le ola o tatou. Tasi le mea e tatau ona tilotilo i ai, o le living benefits la, e mafai ona e faaaogaina, e mafai ona e loan ai, e mafai a o e soifua pea. O le latou cash value, ia, o lena e mafai ona e faaaogaina mo faalavelave tutupu faafuasei. Ia po o small loans. Ae lelei lou fesili ane ma valaau ane ia Mataafa Ratami Fatilua i le telefoni 971 303 4732. Toe faafofoga mai, valaau ane ia Ratami Fatilua, Mataafa Ratami Fatilua i le telefoni 971 303 4732. Ioe, mo nisi, o le insurance foi la lea, a faapea e le pasia lau physical test, aua e fai le latou tui, e fai le latou test, e test ai oe po o a ituaiga faamai o lo o maua ai oe, ia ona fua lea i ai o le policy e te mafai ona e totogia. Toatele lava latou e le oo i le pasia i le mea lea, a o lea ua aumai le molimau, ina ua latou take ina la le asia, o lea la ua toe aumai le, ua, e le se tala ole le tala lea e fai atu, o le tala na sau i le fofoga, ioe, o Ratami Fatilua. E i ai la clients na fai muamua test e le pasia, peitai, ia na introduce loa lea i ai o le asia, ia i le 2, 3, ioe, vaiaso po o le masina foi, e toe test atu, ia ua go through le test a alii fomai o lo o feagai ma lea tulaga. O lona uiga, tatou ia e le pasia test, e mafai lava la ona i ai le tulaga o i latou e maua i mai tumau, pei o le suka, o le cancer, o le, ia, e i ai la le faamanuiaga, ia e taua la le vaega lena o final expense, ia po o le po final expenses. O le final expense na e qualify uma lava i ai ia tagata uma. Toeaina, loomatua, pepe, po o le a lava, e qualify uma lava i le tulaga lena o le final expense mo lou silafia. Ae lelei lou valaau ane i le telefoni pei ona taua, e malamalama ai ia le vaega lea o le life insurance. Valaau ane Mataafa Ratami Fatilua i le telefoni 971 303 4732. Tulou. O tea mai le vaiaso lea ona tua, le aso 28, 27 ma le 28, o le aso lena o le a faataunuuina ai le seven aside foi lea a le LA Sevens, le taua o le 2022 LA Sevens, pei o le Iuni Lakapi a Amerika lea latou te host ina ia le leg lenei. O le leg la lenei e faapea o lana final leg lea e sue ai le siamupini o le tausaga atoa lenei e fai mai la i inei i LA. Ia pe tasi lena mea ua mataina ai tatou i inei i Amerika. Faalua ni siamupini le tatou au i inei i Amerika. O lona uiga, e tatau foi la ona toe siamupini i e sue ai le siamupini o le lalolagi atoa, ia ma le tausaga atoa lenei. O le final leg lenei mo lou silafia. Valaau ane i le telefoni, ioe, e le o i inei, e le o i inei faatau ai le ticket, ae valaau ane i le telefoni 310 321 9486, ia, mo faatau ai sau tickets. O lea e aumai le tau o tatou tickets, o le general sittings, lea e tau mai e $38 per ticket. O le upper reserved, e pei o le general sitting, ia, ou te le iloa pe faapefea ona faamatala general, ae pei ou te iloa, ia o tama foi na i luga, lea e pei e nimonimo mai lau vaai i lalo i le tama taaalo. Ia, na, o lona ticket taugofie lena i ai, e $38 per ticket. Valaau ane i le telefoni pei ona faailoa i luga, O le upper reserved e $43, $43 per ticket. O le lower reserved po o le vaega lea i lalo lava, lea ua ou faalogo fai mai ua telefoni atu nisi faapea ua uma, e $83, $83 per ticket. Ma lau nei i le telefoni 310 321 9486, ia, po o le imeli, ia, e lelei lou valaau i le telefoni, ioe, tuu le imeli e tuai, ae valaau i le telefoni e maua mai le tali o tickets, maua ia groups tickets, e maua ia discount i vaega foi ia o pe a o atu o lou aiga toa-10, 20, ia telefoni i le telefoni lea e maua ai tickets pau pe a tou o as a group i totonu o le malae. Manatua, e ese ticket, e le o ticket e faatau i le Aso Toonai, e te faamoemoe e te toe loulou ai i le Aso Sa. E ese ticket e faatau i le Aso Toonai, ese ticket e faatau ioe i le mo lou silafia, ina ne i te i ua e manatu o ticket e te faataua i le Aso Toonai e te toe lili ai o i le aso. Leai, e le faapena se mea a tatou Samoa e le atunuu e tofu lava le aso ma le ticket. Ioe, a faapea e te faataua le 38, ia faatau nei toe faatau taeao i le Aso Sa, faatau le Aso Toonai toe faatau le Aso Sa. A faapea e faataua le 43, 43 le Aso Toonai, 43 le Aso Sa. A faapea e faatau le 83, 83 le Aso Toonai, 83 le Aso Sa. Ia ae leai se ticket alu fua a tatou, faamolemole le tatou atunuu e, ia alu atu foi se isi faamoemoe e sue, ioe, faapena. Ia, o le vaega lena ua uma le tatou faamoemoe. Ia ma le tatou vaega mulimuli, aua ne i galo ia te oe, o le fagu lea o le Asia, ia ua fai si mamao atu i o, o le Asia o lo o galulue ai le tatou leitio, faafesootai mai le tamaitai o Soli, ioe, Ulale i le numera o le telefoni 562 370 0062. Tele vaega fou o le tatou Asia o lo o tulai mai i le taimi nei, ma e aua ne i faaseseina lau, mo au lava ia, aoga tele ia te au. Ioe, aoga tele ia te au le Asia, le misi le taeao, misi le afiafi. Ioe. Tele sona aoga i le gata i lou tino, ia, ma le malosi fou e tulai mai, ia, ma nisi foi o mai e ono aafia ai le tino. Ioe, e lelei lou tofo i ai ma e faamasani i ai. Ioe, e le mafai ona tatou tatalo i le Atua e foai mai, ia ae tatou tatalo ma faamoemoe, e le gata ina tatou savavali, fai se koleni ma le ai a Samoa. O le taumafa lava le isi mea. O le toatele la o clients a maua i le Asia, pei e foliga mai e faamoemoe le Asia e, ioe, e na te aumaia le lelei i foliga ma, ae le faapena le work a le mea. Ioe, e te inu le Asia ma faaeteete lau ai. A faapea e inu fualaau, ia o lena. E te le faamoemoe i le Asia, e te le faamoemoe foi i fualaau, ae te faamoemoe i lau tausami, o mea e te inu ai, o mea e te tausami ai, ona fesoasoani lea e work ai na fualaau na ia lau medication. Ioe, tatou i le Asia, e te, a faapea o i ai ni au medication o inu i le taimi nei, ioe, e mafai lava ona take le Asia ia ma take au medication o lo o inu i le taimi nei. Ia aua ne i faaluafesasi lau faalogo ma lau faafofoga, ia ae lelei a faapea o i ai ni au medication, inu faatasi ma le Asia. E te ala ae lava i le inu o le Asia, e te moe foi i le inu o le Asia. E te talitonu i le tala, e fesoasoani tele, e faaleleia musele o le tino, musele o le mafaufau, musele o mata, musele o mea uma o tatou Samoa tagata, tatou tagata e fausia tatou i musele. A oo la ina faaletonu o le tatou faasolo ina matutua, o le alu ifo foi lena i lalo o pasene o le tatou musele. O lona uiga, e le gata ina tatou matutua faaleagaina o tatou musele, a o meaai foi ma medication o lo o faaaogaina e tatou i aso uma, e afaina ai musele o tatou. O le faamoemoe la o le Asia, o le Asia na te toe restore ina ia cells po o musele, ia rejuvenate, ia pe rebuild musele o le tagata, e afua ai ona toe momosi foliga, malosi le tino, ma faafoia ai nisi o faamai, ona ua faatupulaia le tulai mai o le o musele o outou tino. Ou te le o taumafai e promote, a o lea ou te talanoa atu, ioe, mai ia te au lava ia, o lea ou te molimauina ia le tulaga lelei o le Asia mo lou soifua maloloina. Ioe, o lona uiga, Ia Samoa valaau ane i le telefoni pei ona ou faailoa atu. Ioe, mo i tatou foi lena e le o mafai ona fai oka ona o le tulaga i le finance, ia valaau mai, valaau mai tatou te fai se faiga ina ia mafai ona faaauau pea ia lau account ia ma tulai mai i se tulaga lelei mo i tatou uma. Ia o tulaga lena o lo o i ai le taimi nei 38, ta te fiu e tautala sole le toe oo le tatou taimi i le 9. Ioe, ia ae usi mai lau faafofoga se i ta atu se isi pese lea ona foi mai foi lea, ia fetaui ma le ta o le 9, ia e oo mai le tatou Malo, susuga i le Papalii tele, ia ma faaauau ai le tatou talanoaga o lenei itula afiafi. Usi mai lau faafofoga. Let this sweet mineral melt in your In any mouth to amount, rebuild at your any gums time. and teeth while you sleep, and say goodbye to the dentist forever. People are fixing their bleeding, receding gums, loosening teeth and decay, infections and throbbing pain. Ia. Sili ia i le oti a. Ia siufofoga matagofie o le aufaipese le tiamaa. Ia e pei ona outou faafogafoga mai i ai, ia e vavae atu ai foi foe o le tatou auaunaga i lenei vaega o le tautua. Lea ua toe 15 minute ta le itula e 9, ta le itula e 9, ia e faatasi mai ai le susuga i le Papalii, ia e faaauau atu ai le tatou tautua mo le isi itula, ia ona faamaeaina foi lea. E i ai le faaaliga faapitoa lea faamolemole lava mo tama fanau uma a lo matou nuu i Sapapalii i Savaii. O le Aso Toonai nei, ia e faamoemoe e fai ai se tatou feiloaiga faale, ioe, se tatou family night, ia e saili ai se tatou fesoasoani, ia mo lo tatou nuu e le aveesea ai le faiga taulaga a le tagata lava ia, ia e lafo sao le taulaga i le tatou faifeau, ia o le tatou nuu po o le failautusi, ae valaau mai lau telefoni, ia ona faailoa atu lea o le mea e fai ai le tatou feiloaiga i le Aso Toonai nei. E valaau mai lau telefoni o le 562 388 7795, a o e faafogafoga mai o i ai ia le loutou aiga, tama fanau, o oe o se Sapapalii, ioe, o lo o e faafogafoga mai o le Aso Toonai nei, ia ona ua pisi atu lava malo ua taape atu, ia lea faatoa maua se paganoa ia mo si o tatou lava nuu. Ioe, faamolemole ia tama fanau uma Sapapalii o faafogafoga mai ma maua mai ia lou leo i lenei taimi, ia e fia faia se tatou feiloaiga, se tatou fiafia night i le po o le Aso Toonai nei, ia e taumafai ai se tatou faiga taulaga, ia mo le taligamalo. Pei ona le o toe na ma le laina le malaga lea na i nei, ia o lea foi sa matou talanoa ai e tulituli le fono tele, le fonousu a le tatou atunuu i le aso 23 Aokuso o le masina nei, ona malaga loa lea i Savaii o le Kapeneta atoa, le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, ia e i ai foi ma le Ao o le Malo, i ai foi ma le Ofisa o le Ekalesia Aoao o Samoa EFKS, o le a fai lotu e faailoga i ina le 192 tausaga talu ona taunuu atu le talalelei i lo tatou laueleele i Samoa. O le mafuaaga la lena e le ni tamai taligamalo, ae faamalulu atu le tatou nuu faafogafoga mai Samoa, lea faatoa maua se avanoa, ia talu ai ona sa fai si pisi o i tatou i taligamalo pei ona mavae atu nei. O le mea lea, faafogafoga mai, ioe, oe lena le tama fanau o le Sapapalii, faamolemole valaau mai lau telefoni 562 388 7795, ia mo le tatou faamoemoe i le Aso Toonai nei, e tau atu ai le tuatusi ma le address e fai ai le tatou faamoemoe i le Aso Toonai nei, ia pe a maua avanoa ma le faaaloalo lava. Ia, ua vaai atu i le tatou taimi, 48 toe 12 minute ona ta lea o le itula e 9, ta le itula e 9, ia o le taimi foi lena e taunuu mai ai le tatou malo o lenei afiafi. E le o se malo foi lele o le tatou malo masani, uo ma paaga, ia e tatou te talanoa. Tatou te talanoa la i le mea lea e tulai mai nei I le aualii foi ia, ioe, lea fai mai nisi e tatau ona ave e loka, ae pei o lea e fai atu le tatou polokalame, o le, e le naunau le tatou auaunaga ia ave e falepuipui. Tuilaepa, leai e mamao lava ma le vaai a le tatou auaunaga. Tuu ai pea, ioe, tuu ai pea e i ai lava mea aoga e aoao mai ia tatou, a faapea tou te manatu o la e tau faaleaga, ioe, e motivate ai tatou ia upgrade ai le vaai a tatou, sau le tau faaleaga, ae maua ai le avanoa o tatou e step atu ai i le isi step i luga atu. Mea na ou te le naunau ai au e le o le tali lelei po o le se solution ia te au le ave o Tuilaepa e faafalepuipui. Pei ona manatu ai le toatele o tatou, no, ou te le manatu au faapena, e manatu e faifai pea ana uiga taufaaleaga ia e fai, aua o le faleaoga lelei lena mo le tatou foi vaega. Ioe, e fai lana taufaaleaga ae aoaoina ai tatou ina ia mei i luga le silafia ma le iloa. Ioe, e talitonu foi e faapena le vaai a le Tamaitai Palemia, e ata sao lava i ai Fiame i mea ia e taumafai mai. Lea ua agai i le Fofoga Fetalai, lea ua taumafai e toe sufi ma toe taumafai e fai se faiga ia faaleaogaina ai le faaiuga a le Fofoga Fetalai ma le Palemene, a ia toe foi atu, ia toe foi atu i le Palemene i ni auala, ioe, i ni ni auala e taumafai ai. A o i tonu la, lea o le a ma talanoa atu ai ma le susuga i le Papalii i le aso nei, ia, i vaega foi o Tulafono e pei e tatau ona aoaoina lelei ai tatou, ia, ma le... A o e manatu la i se isi tulaga faapena, o lena le manatu o le tatou tautua ma le auaunaga. Ou te le manatu au ia tatou te o e ave i se falepuipui po o le a se mea e fai ai, ae fai se faiga e faleaoga ai tatou uma, ioe, ma le siitia ai, e sii maualuga ai le silafia ma le iloa aemaise le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. Lea la fai atu lau tala, a tatou ave nei Tuilaepa i le falepuipui, leai ma se tatou mea aoga e maua ai. E le maua ai ma galo atu ai nisi mea e tatau ona aliali pea. Avatu nei pe te i ua avatu po o le a le mea e tupu mai le falepuipui. Na te i lava lea ua uma TN tai mataai atu ai ma fala, ae le i aliali mai isi mea, tuu ai pea i i. Ioe, e nofonofo ai i i e tau ai maa, tau ai maa faapea, tau ai mai loa ma nisi mea o natia e le toeaina lea. O lea lava e fai atu le tala a le tatou auaunaga, ioe, o le molimau maumaututu a le tatou auaunaga, pei lava ona pese atu ai mai le amataga, e le te i te i faapea Tuilaepa. E le te i te i faapea Tuilaepa. Ae na o Tuilaepa foi la e na te iloa. Na te iloa lana mea na fai mo Samoa. Na te iloa lelei lava le a se mea na pai ai, o le a se mea na tago i ai, po o le a se mea na ona sainia, na o Tuilaepa la e iloa. Na o ia tonu lava o la e malamalama i ai. Mea la lena ou te fai atu ai, e le aoga ona tatou avea i le falepuipui. Se i maua uma lava mea, ia, ona tilotilo lea o le atunuu po o le a le mea e fai i ai. Ae mo le taimi nei, e tuu ai pea i lou lea talitonuga, e faifai lava nofo ai ia ma tau na ia. O le talitonuga maumaututu lena a le fasa le vale, ae i ai le taimi e sao ai. Manatua foi e faasolo ina tatou matutua, e faasolo ina i ai le mea foi lele e taugalogalo mea. O le tala na fai i le itula muamua te i ua galo, toe alu atu ai foi toe fa... Ioe. Pe se tala e le i manatu e te i ua toe mamulu atu le tala. E tau faapena la mea ia. Ioe. E i ai le taimi e mamulu mai ai le tala pe alu loa faapea, Samoa, e i ai le mea lea e mamafa ia te au le mea na ou sainia, o le a se mea faapena. Ioe. Tatou te le iloa, ae tatou te tilotilo i ai i afuaga o mea nei. Ioe. No one knows. E na o Tuilaepa ma le Atua la e iloa. A o tatou, pau lava lea o le mea tatou te talotalo i ai. Ia. Le mea lena e lei na ou fai atu au ia, Samoa e le atunuu e, ma i latou o lagolago pea ia Tuilaepa. Uma le taimi o Palemia uma na silasila totoa i lau tala lea na fai atu. Palemia uma Samoa na tulai mai, e uma loa e faiaina i le palota, e nofo filemu atu lava. Ioe. A toe sau le palota e faiaina, uma, e nonofo filemu atu lava. Ae tilotilo la i le taimi lenei, na e matamata totoa laia lea i ai, aisea e faaumi ai le ola? Pei ona ou fai atu, e mafai ona faitau le tatou atunuu, vave oti loa le tagata fai mai, tatasala. Ioe. E oti loa lea fai mai, ia, na ua vaai i ai. A o le uiga lea o le tatou atunuu, o le matua faitau mea sese i le tele o taimi. Tainane lava o le tagata ua oti pau lava ua oo i ai le mai, fai mai, mea na e maua i le a ma le a ma le a, mea na e faapea ma faapea. Ae faapefea la le tagata e faaumi le ola ona o mea leaga? Ia, ou te fai atu le tala, tatou o i tala o le Kenese, Kaino ma Apelo. E fai atu e fai mai le Atua, e leai, aua ne i faavave otia Kaino. Ia, tatou te tilotilo ua i mea, you're from different angles, from different perspective. Ia, tatou te tilotilo totoa i mea ia, e fai ma mea e faamatala loto ia tatou. Ae a tatou taufailaga nei ma tatou o fai mai ave falepuipui, seiloga e falepuipui Tuilaepa, e leai atu le tatou polokalame. Ou te leai atu i le mea lena. Taoto ai pea faapena, faifai ai pea faapena ana faitioga, o ana taufaaleaga. Ae te iloa, e le o valelea ai Fiame, Laauli, e atili ai malolosi le aualii ia. Aisea? Leaga foi la o le taua lena o le mea. E, ou te tautino atu, e alu loa i le falepuipui Tuilaepa, leai loa ma se isi e toe challenge ina le aualii ia. Ioe. Leai loa ma se isi e toe challenge. O le taua la o le taufaaleaga lea, challenge. O le lui. E leai loa se lui i le olaga o tatou. E boring. Ioe. O le olaga boring i le olaga o tatou. E, ou te talosagaina lava le tatou nuu, aua le toe naunau se isi e ave Tuilaepa e falepuipui. E leai tele ai se mea a Fiame ma latou e maua pe a ave Tuilaepa e faafalepuipui. Ia, ia, e sao pe sese? Ioe, lea ua vaai atu toe 3 tatou minute ia e totoe talosia ia vave oo mai le tatou Malo, ia pe a tatou taunuu i le itula e 9. E pei la o lena lea e agai i ai le ma talanoaga, e toe talanoa ai i le mea lea e tulai mai nei, e pei o lea ua toe agai le toalua lea. O le a le vaai a la itumalo? O le a se vaai a le itumalo ia laua? Tele vaega, pei o lea na filifilia mai mai e Eva faapea. O le a se vaai a itumalo o Lepa ma Faleata 3? Ioe. Na filifilia ea e omai faapea e omai e fai mai la mea i luga ma fai mai la faitioga ma fai mai la taufaaleaga. O le mea lea na filifilia ai itumalo. Fesili tele. Ioe. E le ni tamai fesili fesili ia. O fesili tetele ia e tatau ona tali. Ioe. O ai la e talia? Ioe, tulou itumalo o le atunuu, le itumalo o Lepa ua taua outou suafa, ia ma le itumalo e sau ai le alii o Lealailepule, o le alii o le itumalo Faleata 3. O ta te nofo lava ma ota tilotilo. O le a le faamoemoe o tagata nei? Lea la ua uma ona talanoaina le Tala o le Tupe o le 2022, leai se sao i ai e itumalo ia. E le o i ai se lagona faanoanoa o itumalo ia. Na avatu nei le e leai se na tala foi pe faapea nofo faapea. Alii Tuilaepa. O le mea ea alii na filifili atu e te alu atu e te faifai umu mai ina, ma e sasae umu mai ina, ma e ofuofu luau mai ina, ma e faifai tio mai ina, ma e taufaaleaga mai ina. O le mea ea na matou filifili atu ai oe. Ia pe faapea foi, o alii Lealailepule. O le mea ea lea na matou filifili atu ai oe. So we need to ask questions. Ah, o le mea ea lea na matou filifili atu ai oe te alu atu i ina e te alu e ave pepa o le taululu ma e tafao ane Niu Sila ma tafao ane Australia. Talanoa atu i le leitio taufaaleaga na i ina, ioe. O le mea lea na matou filifili atu ai oe. Leaga e tatau ona fesili. Tatau ona fesili. E. Ioe. Ia, e sao e pe sese le tala lea e taumafai atu. Po o natou te mananao e ave faafalepuipui. O le a le tatou mea e maua ai pe a ave i le falepuipui? Leai. Aua. Tuu ai pea faapea. Tuu ai pea faapea. E faifai lava faagagana mai. Ioe. Ia. Ia, faafetai. E ua tatou tonu i le itula e 9, ia lea ua oo mai ma le tatou Malo. Lisi mai lau faafofoga. Ia, e i ai le taofi na ua pai mai ma taunuu mai le tatou Malo, masani foi ma le, o lenei aso, ia Samoa, ia, lelei le usi lelei o le faafofoga, ia a o maua foi avanoa, ia e faatalanoaina ai, ia, le lii o le Tulafono, e pei ona i ai le gagana masani mo le silafia e lo tatou atunuu. Faafetai lau susuga i le Papalii, maua foi lenei avanoa taua, ia, e ta te talatalanoa ai foi, ia, ma logo puileia lo tatou atunuu, ia, aemaise lava i tulaga tau faaletulafono, ia, e pei ona lausilafia ai oe i tulaga o le tatou mafutaga i aso taitasi o le vaiaso, le gata o lenei itulagi, ia, e faapena foi i le tou itulagi i le lua polokalame masani, ia, ma le fetalaiga ia Tui. A ua manatu, ia, o lea foi ua ta oo mai taua i lenei vaega o le afiafi i lenei itulagi ua matou faafogafoga atu ai Samoa i lenei itulagi, ia, ae avatu ia lenei itula, lau susuga i le Papalii, ia, le mamalu o lo outou aiga Sa Malietoa, ia, ma paia o lo tatou nuu e le toe tau faailoaina, ia, e sau se taimi, ia, toe agai le tata, lelei outou lena ua uma lo outou faamoemoe. Ae avatu ia lenei avanoa Papalii, ia, e te faapai mai le tatou atunuu, ia, ma aumaia lau o le fo e agai i ai le ta talanoa foi o lenei aso, ia, ma le faaaloalo. Soifua manuia ma le lagi mama i lau susuga Tuilaepa, ia le faatonu foi o le tatou polokalame o le siufofoga o le taeao fou i ina i LA i Amerika. Ia, paia le susu o lau susuga i le Usoalii a le Malietoa, ae foi paia o le tatou nuu. Ia, e faafeiloai atu foi i le paia ma le mamalu o le aufaigaluega o le tatou leitio, ia ma le tatou polokalame. Ia, fono faapipii foi i lau faatalofa ma lau faafeiloai e pei ona maea ona fai aua foi le faafofoga mai ma le silasila mai a le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Le gata si o tatou atunuu o lo o aumau ma papaaao i totonu o Amerika, ia, ae ua fea foi se tafa o lenei lalolagi o lo o alaala ma papaaao ai le paia ma le mamalu o Samoa, ia o lo o mafai ona silasila mai ma maimoa mai ma faafofoga mai foi i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, malo le soifua, malo foi le lagi e mama. Malo, faafetai Papalii, manaia lau tino masalasala, match lelei ma lou laei. Ioe. Manatua le ula lea, lea ua e taua le ula lea lau susuga Tuilaepa. O lau ula lea sa maua mai, manatua foi ia le faamoemoe o tama ma teine tuai o le o le Kolisi o Vaiola ma le Kolisi o Pesega lea na fai i uta. Oh, okay. Ia, na maua mai la lea o lau ula lea, lea la ua faapea, ia, talafeagai le fai i le aso lenei. Oi, o le ula na e alu atu ma oe i nei. Ia, o le ula na aumai nai uta i Amerika. Malo. Ia, mea foi o lo o i ai foi nisi o le tatou atunuu o lo o lana ma papaaao ai. Ia pei manaia aua o lea o le a toe afio mai. Ia, la toe susu mai nei, ia manaia loa lou sau loa tuu ma au. Ia. Ae Papalii mo lou silafia, ia o le ula lea ou te ulaina atu, ia o le meaalofa, le malaga lena ua i ina ia te outou. Lea ua pei e i ai ma si faiga fou lea pei e te tilotilo mai ai. Ia. Sole, faiga a le au Samoa, sole, e fou foi lea mea i lata tilotilo. E pei lea se i o tasi autasi atu ai foi ita i le ta mafutaga o lenei aso. O le manaia ia o ula na lau Susuga Tuilaepa, ia ua lea foi e te lagona ua maua foi nei ia matou i Niu Sila. Pei lava o lena e fai lau ula ma tautau lou fue. Ia, e tau le moomia fua se fue pe lauga, ona ua lava a lau fue na e pipii le ula. Ia e matagofie, manaia foi ia le meaalofa a le Taitaifono ma le aumalaga e pei ona afea ai lau eleele o Amerika. Malo faafetai. O lena ua i ina le faigamalaga. Ua e feiloai ane i ai Papalii? Ua pei ona amata atu i Aukilani? Sa ou taunuu mai, aua sa ou i Melepone foi i le faaiuga o le vaiaso na tea nei. Sa ou taunuu mai la i le po o le Aso Gafua. Ia peitai ane, ia e, o lea aua o lea faatoa taunuu mai le faigamalaga a le Afioga i le Taitaifono foi ia ma faapea foi ia Afioga i sui usufono ma faletua ma le Failautusi ma le aumalaga. Ia na taunuu lea i le taeao o le Aso Lua, ia o lea la sa maua sa fai foi le ava o le feiloaiga ia i le Afioga i le Taitaifono ia faapea foi ia le Komiti a le o e o lo o lagolagoina le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E le gata i lea, o lea foi sa i ai le Afioga i le Minisita, Afioga ia Aupito, le Afioga i le Konesula, le Afioga ia Faoletoi, ia faapea foi le loaloa ma le toatele o le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu sa fai le feiloaiga i le taeao lea i o i le Maota o Samoa i Magele. Ia e le i maua se avanoa ona o nisi foi o tuatuanoa i lena taeao, ia ma matamata atu lava i le matagofie foi o le taunuu mai o le faigamalaga i Niu Sila nei. Ia faapea foi ona fai le tulaga e pei ona masani ai le tatou aganuu i le ava o le feiloaiga. Lona uiga la Papalii lea sa e malaga foi, lona uiga e te le i auai i le faamoemoe o le tatou nuu i le weekend? Ou te le i ai. Oh, okay. Ou te le i ai i le faamoemoe lea o le tatou nuu lea sa fai i le Aso Toonai, ae sa matamata mai foi i nisi o live na faatuina atu ai le faamoemoe, ma e ese le matagofie o le alofa ma le agalelei o le Atua lau Susuga Tuilaepa, na taunuu ma le manuia le faamoemoe. Ia toatele foi e le gata i le aufaigaluega totofi o tama fanau a le tatou nuu o lo o i le talalelei, ia pe sa i le talalelei, ia o lea sa susu atu ma lagolago le faamoemoe, ae faapea foi tamalii ma faleupolu, ia Toa ma Sa Toa, faapea foi Laauli ma Leaumaga, ia ma le paia foi o le tatou nuu o lo o alaala ma papaaao i Niu Sila nei, aemaise o Aukilani, ia sa auai i le faamoemoe. Viia le Alii, matagofie mea uma. I, atonu e lelei se taulaga a outou maua mai nai Niu Sila. Ia, Ia, e, o le seleni lea ua maua lea ua tauao atu i Samoa le susuga i le faafeagaiga foi ma le faletua, ia le Ekalesia ma le tatou nuu e $100,000. Ia o le, ia o le, o le uiga lena o le mau i le manuia o le faamoemoe sa alo atu ai le tatou nuu i le Aso Toonai. Ia, ia mea manatua foi la, ia na o tatou nuu lea e papaaao i Aukilani, ia lea sa maua ai le seleni lea, lea ua tauao atu foi le $100,000 i susuga i le faafeagaiga ma le tatou nuu, ia e lagolagosua foi aua le faamoemoe e pei ona afea ai laueleele o le tatou nuu e le faigamalo. Ia. Ia ma le Ekalesia Aoao. Manatu e le faamatusalia outou i ina, o lea faatoa tau tapena si o matou faamoemoe i le Aso Toonai nei. Ia, talosia ia, o le a lava le mea e maua, viia le Atua i se taulaga o le a maua. Manatua foi e malosi lava lau tālā, Tuilaepa. E malosi lava le tālā Amerika i so o se tālā lava i atunuu o le lalolagi. Ia, e manuia foi le faamoemoe o le a alo atu ai lau susuga Tuilaepa ma le tatou nuu i ina i LA. Ia, faafetai. Ia, e te silafia foi e malosi lava le tālā ae vaivai le tagata. Ia, ae o le a taumafai atu i ai. Ia, manatu Papalii o lea o le a ta maia le ta mataupu talanoaina o lenei aso. E le o toe na ma le laina ia le toe taumafai mai o i laua foi o le Taitai o le Itu Agai ia ma le failautusi o le la itu, ia pei o lea lava ua nonofo silafia le atunuu i le vaega o le faasalaina foi e tusa o le faaiuga a le Faamasinoga talu ai, lea la na fai ai le e le o toe natia ia vaega lea, ia le faaiuga a le Kapeneta e faamaloloina mo se taimi le tumau. E pei o manatu ta te talanoaina si vaega sia mo le silafia e le atunuu a lau Susuga Papalii. Pei o lea ua fesiligia e le Faamasinoga ia ni submissions mai vaega uma e lua, ioe. O le a se faamoemoe o, le, o, o ia submissions a ua uma ona fai le faaiuga a le Faamasinoga na mafua ai le faaiuga a le Palemene e faamalolo mo se taimi le tumau ia Tuilaepa ma le Failautusi Lealailepule Rimoni. Ma le faaaloalo Papalii. Malo faafetai. Manatua foi le faaiuga lea sa fai e le Palemene, aua o le faaiuga o le faaiuga a le Palemene. Sui usufono uma e pei ona ou taua e aofia ai le itu o lo o tulai mai le Malo, le Vaega Faaupufai a le FAST, ia ma sui usufono o lo o tulai mai le itu o lo o agaia le Faigamalo, ia po o le vaega lea e puipuia aia tatau a tagata po o le HRPP. Ia, pei la o le tulaga lena o le faaiuga la lea sa fai, o le faaiuga a le Palemene atoa. E aofia uma ai sui usufono uma o le Palemene. Ia, o lea e le toe na ma le laina le tulaga i le faaiuga, aua o le faaiuga e faamalolo le tumau seia i ai se aso. Ma o lea faaiuga o lo o faavae i lalo o le fuaiupu 187 o le Tulafono Tumau, ia faatasi ai la ma le Tulafono o Malosiaga, ia ma tulaga aloaia o le Fono Aoao, lea e faavae i lalo o le Tulafono. O lea la pei ona silafia, ia lea ua amata, lea ua maea taualumaga o le Faamasinoga. Lea sa tagofia ai ona o le talosaga a le Susuga a Tuilaepa ia ma le Tofa Lealailepule e tauala atu i Alaloia e faapea e soli Tulafono ma soli faavae ia le tulaga i le faaiuga e pei ona fai e le Palemene. Aua e pei ona silafia o le talosaga lena o lea e faasaga i le Afioga i le Fofoga Fetalai ia mo le Palemene ia po o le Fono Aoao Faitulafono a le atunuu. Ia pei la o le tulaga lena o lea ua aumai ai ia le tagi, ia e faapea e soli tulafono toe soli faavae le faaiuga ua fai ia te i laua. O tulaga masani lava la ona o lea ua e fesiligia tulaga ia i submissions ia po o faamatalaga tusitusia ia tauau atu i luma o le Faamasinoga. O le tulaga masani lava o mataupu faapenei, manatua foi lau Susuga Tuilaepa e lua ituaiga taualumaga faafaamasinoga e agai i luga o le Faamasinoga Maualuga ia ma le Faamasinoga Faaitumalo. O taualumaga ia faafaamasinoga soligatulafono lea e tau o foi criminal cases ia ma taualumaga ia o faamasinoga tau tagata lava ia, ia po o faamasinoga tau aitalafu lea e tau faa-Peretania o civil cases. Ia e pei la o ituaiga taualumaga la ia e tauau atu i luma o le Faamasinoga. O le Faamasinoga la lea e tusa ai ma le tagi a le Susuga Tuilaepa ma le Tofa Lealailepule. It's a civil case. O lona uiga o le faamasinoga i le va o tagata. Ia, po o le faamasinoga tau aitalafu. Ia, o le tulaga masani lava la, e faaulu le talosaga. A maea ona faaulu le talosaga, ia ona faatulaga loa lea mo le valaauina. Ia, po o lea e tau faa-Peretania o le mention. O i ina la le valaauina muamua o se mataupu. O i ina e faatulaga uma ai tulaga i taualumaga o le faamasinoga, aemaise ai le tulaga foi lea po ua oo le talosaga sa faaulu i le itu sa faasaga ai le talosaga, ia ma nisi foi o tapenaga, ia ma poloaiina e faamasinoga. A mea o le aso lea lea o le a toe tolopo ai, o le a fai ai loa le iloiloga ia po o le hearing. Ia, faamasinoga. O le tulaga la sa i ai, manatua foi, lea ua maea ona faaulu le talosaga a le Susuga Tuilaepa ma le Tofa Lealailepule. Lea foi la ua tali mai le, o lo o maea foi ona faaulu le talosaga tali a le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene, e tauala mai foi ia latou loia. Ia, o le tulaga masani lava la, o talosaga la na e tau o talosaga autu. O talosaga la ia e na o vaega autu lava e ave i le talosaga. O a tonu vaega ia e tatau ona silasila ai le Faamasinoga, ae o a foi vaega e tatau ona tali mai ai le Faamasinoga i talosaga ia taitasi. A maea loa la na faaulu talosaga ia, faaulu talosaga a le itu talosaga, aumai foi la le talosaga a le itu o lo o faasaga ai le talosaga. E i ai la mea e tau o faamatalaga tusitusia, Ia po o submission la ia, o submission la ia po o faamatalaga tusitusia, e faamaioio uma ai vaega ia na avatu i talosaga autu. Ia. Ina la e avatu atoa ai le faamatalaga a le itu talosaga, avatu aumai foi ma le faamatalaga a le itu o lo o faasagi ai le talosaga. Ia na avatu loa lea o submissions ia, ia na faatulaga loa, na, a lea ua faatulaga le aso, e iloiloina ai e le Faamasinoga le mataupu. Ia e tau la le aso lena i le faa-Peretania o le hearing. O lea la ua silafia, lea ua maea ona faatino le iloiloga a le Faamasinoga lea sa fai i le aso Lulu o le vaiaso na tea nei, e fua i luga e le gata o talosaga autu, o faamatalaga tusitusia, ia ma mau tuufofoga e aumai e itu taitasi e lagolagoina ai finauga ia ua i luma o le Faamasinoga. Ia, o vaega uma la ia e silasila i ai le Faamasinoga, aemaise o le o le silasila a le Faamasinoga i le tulaga o lo o taoto ai le Tulafono, aemaise lava mau faletulafono ia e aumai i finauga. Ia ma le tulaga o lo o taoto ai le Tulafono lea e tau o le Tulafono a le Faamasinoga, ia po o le Common Law. O le Common Law o nisi o faaiuga a le Faamasinoga Maualuga e le gata o le Faamasinoga Maualuga a Samoa, a o isi Faamasinoga Maualuga a isi atunuu o le lalolagi, aemaise lava Niu Sila, Ausetalia, ia ma atunuu ia o Peretania, faatasi ai ma nisi atunuu o le Pasefika. E tau la faaiuga na e faaaoga e le Faamasinoga, e tau o le Common Law, ma e mafai ona faaaoga e le Faamasinoga e limataitaiina ai le latou sailiiliga ma le latou suesuega i le mataupu la ua faatulaga ma suesue i o latou luma. E i ai foi la le obligation a le Faamasinoga e tatau ona bind latou i nisi o faaiuga ia a le Faamasinoga Maualuga e le gata o isi atunuu o le Pasefika, o Niu Sila ma Ausetalia ma tulaga faapena. Ia aemaise ai nisi o faaiuga a Faamasinoga i luga atu o le Faamasinoga Maualuga. O i ina la e silasila ai le Faamasinoga ma fau ai le latou mau. Pei la ona silafia e lau Susuga Tuilaepa, o lea sa avatu le talosaga ma faamatalaga tusitusia i itu ia e lua, o le itu a Tuilaepa ma Lealailepule ma le itu a le Fofoga Fetalai. Ae pei foi la ona silafia, na i ai la ma nisi itu, o le itu la lea e tau, lea e tau e tatou o le friend of the court, ia po o le uo a le Faamasinoga. O le itu la lea sa tulai atu ai le Sosaiete a Loia, ia o le latou la tulai atu, e le o latou o se itu foi lea e tulai e lagolago se itu Faamasinoga. E tutoatasi le latou finauga, ma o le latou finauga e tuuina atu le latou fesoasoani i le Faamasinoga i mataupu autu ia e talanoaina, ma e avatu le latou fesoasoani i le latou talitonuga i se latou foi faauigaga o le Tulafono, aemaise ai o le avatu o le latou fesoasoani i nisi o faaiuga a Faamasinoga Maualuga e fesoasoani i le Faamasinoga mo lana pitolaau i le iloiloga ia ma le faiga o le faiga o le faaiuga autu. Pei la o le tulaga la lena lea sa tulai mai ai le itu a le a le Sosaiete a Loia, ia lea e tau o le uo a le Faamasinoga, ona o i latou pei e tau foi e avatu e latou le fesoasoani e lagolagosua i galuega a le Faamasinoga. Pei la o itu uma ia, sa avatu uma la latou submissions ma faamatalaga tusitusia, e le gata o latou talosaga autu, a o faamatalaga tusitusia. Ia lea la na avatu, lea la na silasila uma ai le Faamasinoga i le aso Lulu. Ia o lea la e pei ona silafia, ia lea ua tatou talia nei se faaiuga a le Faamasinoga, ua maea le iloiloga a le Faamasinoga. Ua maea foi la le tulaga i i i folasaga uma a itu Faamasinoga, ma o lea la o le a talia po o le a se aso ia o le a fofogaina ai e aloaia ai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga. Ia ae ou te lagona e le o se mataupu e faigofie, ona e fai si maaleale tele o le mataupu lea i luma o le Faamasinoga Maualuga, ma e le e moi na i ai finauga faapea i luma o le Faamasinoga, ia ese foi le tulaga ese o lea finauga faa-Faamasinoga. Malo, faafetai. O le a la se vaai a le Tulafono Faavae po o le Constitution lau Susuga Papalii i le lē auai o nei sui faipule, ia aemaise lava le talanoaina o le tupe, le Tala Faatatau o le Tupe na se i mavae atu nei. E i ai se afaina le vaai faaletulafono a faavae a le atunuu i tulaga faapea? Manatua foi lau Susuga Tuilaepa le mataupu 44 o le Tulafono Faavae. Ia o i ina lea e fai mai ai le tulaga i le filifiliga o sui usufono o le Palemene. Ia e manatua la e moi lava e le i faia se faiga palota a le Susuga Tuilaepa ma le Tofa Lealailepule, a o i laua o sui usufono filifilia o a laua itumalo. Ia manatua foi la tulaga masani lava lau Susuga Tuilaepa, a O le tiute lava ia o le sui usufono po o le faipule o le itumalo, ia o le fofoga lea o le itumalo i totonu o le Fonousu a Samoa, totonu o le Palemene a Samoa, lea ua i ai nei ona itumalo e 51. E 51 itumalo faale-faavae, ia lea ua taoto ai nei itumalo palota a si o tatou atunuu, e faapea foi la ona 51 sui usufono o le Palemene, filifili mai itumalo nei e 51. O le tulaga la lea ua i ai pe a fua i le Fonousu a Samoa la ua i ai, toe na o le 49 itumalo la e lagona so latou leo i totonu o le Palemene. A o itumalo ia e lua lea e tulai mai ai le Susuga a Tuilaepa ma Tofa Lealailepule, ia e le o toe lagona so latou leo i totonu o le Palemene, ona o lea ua silafia uma e le atunuu, o lea ua maea ona fai faaiuga a le Palemene faamalolo le tumau ai laua seia i ai se aso mai taualumaga a le Palemene. O le taimi nei la, o le a lava la e tau laua o sui faipule, o sui usufono o le Palemene, a ua i ai le mea e le tulaga lea ua le mafai ona la nofoia o la nofoa i totonu o le Palemene, ia ma faatino foi o la tiute faasui usufono o le Palemene, ona o le faaiuga lea a le Palemene lea ua fai ai, e faamalolo le tumau ia mai taualumaga uma o le Palemene ma aemaise o fono komiti ma tulaga faapena. Ia lea la ua faamalolo mai la. O le upu moni lava la, a tatou a fua i itumalo ia e lua e i ai le Susuga a Tuilaepa ma le Tofa Lealailepule, e le o toe i ai so latou leo i totonu o le Palemene. Ma ua afaina foi la se finagalo o ia itumalo e tau tuuina atu i le Palemene, aemaise la le tulaga lea ua e taua lau Susuga Tuilaepa i le Tala o le Tupe. Aua o lea sa talanoa le Tala o le Tupe ma pasia le Tala o le Tupe, ae le i ai le Susuga a Tuilaepa ma le Tofa Lealailepule ona ua faamalolo le tumau mai i le Palemene. O lona uiga la, ua leai foi la se leo o ia itumalo e lua i totonu o le Tala o le Tupe a le atunuu i le tausaga faaletupe lea ua savalia nei 2022/2023. Ma o le tasi lea matafaioi patino o le Palemene, ma o se matafaioi taua tele o le talanoaina o le Tala o le Tupe ma pasia le Tala o le Tupe. Ma o le a lava le Tala o le Tupe e pasia e le Palemene, ia o tupe foi na o le a faaaoga i le tausaga faaletupe, aua galuega ma atinae ma fuafuaga uma a le atunuu. Ia, lea la e sao ai lau tofa, lau Susuga Tuilaepa, ua le ua aafia ai ia ia itumalo e lua ona ua leai so latou leo. Ae ao foi la ona silafia lau Susuga Tuilaepa, o le upu moni, e ui e ui i le aia tatau a nei itumalo e lagona ai so latou siufofoga i totonu o le Palemene, ae ua noatia, ua noatia o latou aia tatau ona o le faaiuga a le Palemene lea ua fai i le Susuga a Tuilaepa ma le Tofa Lealailepule. Po o le a lava la le naunau o nai itumalo ia e fia lagona so latou leo i totonu o le Palemene, e leai se mea e mafai. E leai se mea e mafai, ua noatia ona faamalolo le tumau. Ia, o le upu moni lava la, ia tai pei o le mea foi lea, o lea ua, o le, o le, e pei o le sala, o le sala o lea e fitoitonu i sui usufono ia. Susuga Tuilaepa ma le Tofa Lealailepule, a o lenei sala, ua aafia atu ai ma itumalo. Ma e tele le aafiaga, e tele le aafiaga o nai itumalo ia e avea ai le Susuga Tuilaepa ma le Tofa Lealailepule mo latou sui. Ona o le tulaga lea, ae ao foi na silafia, ia e le teitei fai le faaiuga a le Palemene. Ona na mafua ona fai le faaiuga a le Palemene, ona ua faamaonia le solia o amio taualoa, o tulaga le aloaia, a tulaga aloaia a le Palemene, ua faamaonia foi le faalemigao i le Palemene. O lona uiga la, lea la e i ai le faasalaga, o lea ua faamaonia a laua soligatulafono i lalo o le Tulafono Tumau a le Palemene. O le a lava la aiatatau ia e tatau ona faaleo e itumalo, ae i ai le tuaoi, ua noatia latou aiatatau ona ua faamaonia soligatulafono ia i lalo o le Tulafono Tumau a le Maota, po o le Tulafono Tumau a le Fono Aoao Faitulafono. Pei la o le tulaga lena lau Susuga Tuilaepa, ia e sao lou finagalo, ae i ai foi itu na e vaavaai ai. E leai se mea e mafai e itumalo, e leai se mea latou te mafai pe a faapea o lea ua aafia o latou sui i tulaga i lalo o aiaiga ma le malosiaga o le Tulafono Tumau. Faafetai tele, ioe, lea ua manino le faafogafoga a le atunuu ia si vaega sia. O avanoa Papalii, Pei o lea ua toe ave le faamasinoga avanoa, ioe, ia Tuilaepa ma Lealailepule e toe talanoaina ai le faamaloloina o laua mai le Palemene. O a ni aiaiga tatau i mo lau i lau o ia avanoa i lau i sau silasila ma sau tagatagai i ai lau susuga Papalii? O a ni aiaiga tatau o ia avanoa ua toe tuuina ia i lau? Manatua foi lau susuga Tuilaepa o lea e le i faia le faaiuga a le faamasinoga. Ia. O lea tatou te faatali i le iuga a le faamasinoga. Ae pei o finauga ia sa avatu i tu faamasinoga, lea e faavae mai le mau lea i se avanoa e tatau ona toe foi ai le susuga a Tuilaepa. Ua o le finauga lava ia le itu a le susuga a Tuilaepa, e le o toe moomia e latou le avanoa lea. Ia, tai. O le mea la e moomia e le itu a Tuilaepa ma Lealailepule, o le tali mai loa le faamasinoga i le latou talosaga. O le a le latou talosaga lea sa ave, e soli tulafono ma soli faavae le faaiuga a le Palemene sa fai. Ma le talosaga e tatau ona toe foi ia toe foi le susuga a Tuilaepa ma le tofa Lealailepule e toe faaauau o laua tiute faasui usufono o le Palemene. O le upu moni lava la, e le o i ai se vaega o le talosaga lea i le itu talosaga, ae mea e toe tuu le avanoa e toe lauliliu ai e le Palemene le le mataupu. O lea ua talosaga sao lava latou i le faamasinoga e fai mai e le faamasinoga maualuga le faaiuga ia le tulaga e tatau ona toe foi ai laua i le Palemene. Ae pei o le finauga lea sa avatu e le itu a le Fofoga Fetalai, aua manatua foi, o le o le finauga lea na avatu e le itu a le Fofoga Fetalai, le tulaga i le mataupu faavae i le lē aiaina e le faamasinoga o mataupu o taualumaga ma faaiuga a le Palemene ma le Fofoga Fetalai e fai i lalo o lana Tulafono Tumau. O le a foi la e manino le Tulafono Tumau i tulaga na i le lē aiaina e le Faamasinoga o mataupu ma faaiuga a le Palemene fai i lalo o le Tulafono Tumau. O le finauga la lea sa avatu e le itu lea e faasaga i ai le talosaga, ia po o le itu lea le Afioga i le Fofoga Fetalai. O vaega uma ia sa tagofia i le mataupu lenei, mai lava i le amataga ina ua faaulu le faitioga tusitusia a le Afioga i le Sui Palemia, seia oo lava i le faaiuga ina ua pasia e le Palemene le lafo o fautuaga a le Komiti Faapitoa o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa. O tulaga uma sa faatino, o tulaga uma ia o lea e tautala i ai le Tulafono Tumau ma le Tulafono o Malosiaga ma Tulaga Aloaia o le Fono Aoao Faitulafono 1960. O lona uiga la, e leai se vaega e faapea ua laaloa le faatinoga a le Palemene mai le faatinoga o la latou tiute e pei ona faasala ai nei Susuga Tuilaepa ma Lealailepule. O le finauga la lea sa avatu e le itu a le Fofoga Fetalai, o le a lava le mea la e tautala i ai le Tulafono Tumau, o le mea lena sa fai. Ma o lea foi sa molimauina e si o tatou atunuu, ia, e, i le tulaga i le mulimulitaia o vaega taitasi o le Tulafono Tumau i le mataupu lea sa avatu, lea sa afio ai le Susuga Tuilaepa ma le Tofa Lealailepule. O le, o le, o le finauga la na avatu e le Tutasaga, e le tatau ona aiaina e le Faamasinoga Maualuga le tiute lea, ona la e manino i lalo o le Tulafono, le gata o le faasinoala lea a le Tulafono Faavae, a o le faasinoala foi lea a le Tulafono Tumau, o le faasinoala foi lea o le Tulafono o Malosiaga ma Tulaga Aloaia a le Fono Aoao. O la la e manino i lalo i na Tulafono, ma e le tatau ai la ona ona oo atu le mataupu lea i le Faamasinoga ma lauliliuina e le Faamasinoga, ona la e manino le Tulafono, o a lava faaiuga e fai e le Palemene i lalo o le Tulafono Tumau, e le tatau ona toe fesiligia e se Faamasinoga. Ma o tulaga aloaia ia po o privileges ia o le Palemene, lea e manino i lalo o le Tulafono. Ma e, o le, o le, o le agaga la, fai mai la le finauga a le itu talosaga, o le mataupu lenei, sa le tatau ona oo mai i luma o le Faamasinoga, a o se mataupu o lo o i le Palemene lava le fofo. Ia. E po le atunuu e fofo lava e le alamea le alamea. O le agaga lena o le finauga a le, a le itu lea a le Fofoga Fetalai. E le, e, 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 e out of jurisdiction pe leai se authority po se puleaga a le Faamasinoga Maualuga e tagofia ai ma fai ni ana poloaiga ma ni, ma ni ana faaiuga i le mataupu lea. Aua e pau lava le tulaga e ono, la, e ono sau ai totonu le Faamasinoga pe a faapea ua aafia aiatatau faale-faavae. Pei foi la na aumai i le finauga a le itu talosaga. A o lea e silasila atu le Fofoga Fetalai ma le Palemene, e leai. E leai ni, ni aafiaga o aiatatau, ona o lea sa mulimulitai lava le tulaga i le Tulafono Tumau ma le Tulafono o Malosiaga ma tulaga i aloaia o le, o le Fono Aoao. Fai mai la le finauga i tu talosaga, e pau le mea e fai, o le toe foi o le Susuga a Tuilaepa ma Lealailepule e faatoese. E faatoese i le Palemene. Ma e tatau foi ona faatoese i le atunuu. A, tulaga lena, o la e manino le finauga. E ui lava, e ui lava e le o i ai se vaega i totonu o le Tulafono Tumau e maioio mai ai se aso e faamaeaina ai le faamalolo le tumau, ae o la e, o la e i le Palemene le ki ma le tatala. A, ma e le o se mataupu foi e fou i ni finauga faafaamasinoga. Na i ai foi le mataupu faapea na tupu i Peretania, na i ai le mataupu faapea na tupu i Ausetalia, i sui usufono lava o le Palemene. O le a le mea na fai? Sa faatoese. Sa faatoese. Ia, o le faatoesega la lena, na mafua ai ona toe foi i totonu o le Palemene e faaauau galuega faasui usufono e pei ona tofia mai itumalo. E pau lava lena o le mea sa finau atu ai le itu talosaga. E le gata la na finau atu le itu, I mean le itu lea e faasaga ai le talosaga. E le gata la na finau atu le itu a le Afioga i le Fofoga Fetalai e le tatau ona, e leai se malosiaga o le Faamasinoga Maualuga latou te lotea ai le mataupu lea. A lea foi la ua tau atu e le Afioga, i le itu a le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene, o la e i ai le mea e tatau ona fai. Ma e pei foi ona silafia, o lea sa oo mai le finauga a le Sosaiete a Loia, lea sa tulai ai le alii palagi lea o Finlayson, o le alii lea sa avea ma, leva ona avea ma Loia Sili a Niu Sila. O le latou finauga, e le o ni tamaiti le Susuga a Tuilaepa ma le Tofa Lealailepule. Ua leva ona totonu o le Palemene. Ma o se tasi o ia sui ua ova atu ma le 30 tausaga o saofai. Malamalama lelei. Silafia lelei le mea e tatau ona fai. Na la te silafia lelei le mea e tatau ona fai. Ia, o le pei la o le tulaga la nai finauga ia na, lea la e tau sau ai la le mau lea. E foliga mai la toe foi i le Palemene. Aua o le tulaga ia, ia o mau ia sa avatu i finauga. A o le tulaga lava ia o le faaiuga, lea tatou te talitalia se faaiuga a le Faamasinoga Maualuga. Po o le a la se faaiuga a le Faamasinoga Maualuga e fua i mau ia. Aemaise lava la le tulaga lea le non-intervention a le court i le Palemene. Aua o le uiga lena o le tala, le taua o le mataupu lea lau Susuga Tuilaepa, ona e le gata o se mataupu e taua i totonu o Samoa, a o se mataupu e taua i totonu o le Vasa Pasefika i mea tau faamasinoga, ia aemaise atunuu o le lalolagi. Ona o la e se uma mai le tele o faamasinoga maualuga o le lalolagi, aemaise lava faamasinoga maualuga lea o Malo o le Taupulega po o le Commonwealth. Po o le a se faaiuga a le Faamasinoga Maualuga a Samoa i le tulaga lea? Ona o i, o lea ua, o lea ua test ai i le tulaga foi lea le tuaoi, le tuaoi faavae o le Palemene ma le Faamasinoga, aemaise ai le tulaga i le mataupu faavae autu o le lē feaiaai o tafa nei e tolu o le Tafatolu. Ma o i la, o i la la test ai loa, aemaise lava la le tulaga lea le mataupu faavae lea, o le lē aiaina e le Faamasinoga o le Palemene. O i lea la test ai foi i le Faamasinoga Maualuga a Samoa, po o le a silasila le Faamasinoga Maualuga. Aua na tau aumai le mataupu lea, manatua foi le mataupu foi lea lea le i faatautoina ai Tuilaepa ma le HRPP. Ia, ia. Lea na o ai loa Tuilaepa ma le HRPP ave le faaiuga a le Fofoga Fetalai i le, i le Faamasinoga Maualuga. Na talanoaina ai foi la le mataupu lea i le lē aiaina e le Faamasinoga Maualuga o le faaiuga a le Fofoga Fetalai ma le Palemene. Ae fai mai le tali a le Faamasinoga Maualuga, i lalo o le Tulafono Tumau, i lalo o le Tulafono Tumau ma so o se isi lava Tulafono e aofia ma le Tulafono Faavae, e le o i ai se vaega o sipela mai ai se malosiaga o le Fofoga Fetalai e na te teenaina ai le faatautoina o se sui usufono po o se sui filifilia o le Palemene. Toe fai mai lea o le Faamasinoga Maualuga i lana faaiuga, maumau e, ana i ai se malosiaga faapena o le Fofoga Fetalai i lalo o le Tulafono Tumau po o lalo o le Tulafono o Malosiaga ma Tulaga Aloaia o le Fono Aoao Faitulafono, semanu e le aiaina e le Faamasinoga Maualuga le faaiuga a le Fofoga Fetalai. Ae peitai ane, ona e le o i ai sona malosiaga i lalo o nei Tulafono, o le mafuaaga la lena, fai mai loa lea o le Faamasinoga Maualuga e tatau ona faatauto i latou nei. Lea la na mafua ai loa ona fai faamasinoga e faatauto, ae i ai la lona eseesega. E tele lona eseesega. Ona o le mataupu lea ua faamalolo ai nei ia Tuilaepa ma Lealailepule, o mataupu o la e maioio mai lalo o le Tulafono Tumau, o la e maioio mai lalo o le Tulafono Faavae. O le eseesega la lena. La e maioio mai i ina le malosiaga o le Fofoga Fetalai, o le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa ma le Palemene e latou te faamalolo le tumau mai ai se sui usufono Se i ai se aso. Oh, manaia. Manaia. Manaia faamalamalama Papalii o le vaega lea. Pei la le foliga mai e le gata lea ua tau fai le maso le mea ua tau fai le lavanoa e toe foi ai le Palemene. Ae pei o lea ua finauina ai ma le faaiuga a le Fofoga Fetalai ina ia le faaaogaina. O le a sou finagalo i le vaega lea? Ia, aua o le finauga lea na avatu e tatau ona faaleaoga le faaiuga a le Palemene. Aua o le upu moni, o le faamalolo le tumau ai o le Susuga a Tuilaepa ma Tofa Lealailepule, se ia o tala ia feaveai, fai mai o le faaiuga a le Fofoga Fetalai. Leai, e le o se faaiuga a le Fofoga Fetalai. O lea foi e faapea mai isi mau, o le faaiuga a le Malo, o le faaiuga a le Vaega Faaupufai a le FAST. E leai. E sese nei, e sese ia faamatalaga e feaveai. O le faaiuga le faamalolo le tumau o le Susuga a Tuilaepa ma le Tofa Lealailepule, o le faaiuga a le Palemene. A tatou talanoa loa la i le Palemene, e tatou talanoa i itumalo e 51 la i totonu o le Palemene. O lona uiga la, e 49 itumalo lea na faia e ese mai ai Tuilaepa ma Lealailepule, lea sa faia le faaiuga lea. Lea na faamalolo le tumau ai le Susuga a Tuilaepa, ae le o se faaiuga sa faia e le Fofoga Fetalai. Ae manatua foi, o le faaiuga lea, sa faavae i lalo o malosiaga ia mai le Tulafono Tumau ma le Tulafono o Malosiaga ma Tulaga Aloaia o le Fono Aoao, o i ina na faavae ai le faaiuga. O lea la ua pei o le finauga lea ua avatu nei e le itu talosaga, e solitulafono le faaiuga ua fai. Ia, na avatu foi la latou mau e lagolago ai faapea ua solitulafono le faaiuga ua fai. Ia, ma le tulaga lea faapea ua soli faavae, ona ua faapea mai, le gata ua aafia aiatatau faale-faavae a le Susuga a Tuilaepa ma le Tofa Lealailepule, a o aiatatau faale-faavae o a laua itumalo ia sa filifilia mai a laua. O le finauga la na e soli faavae le faaiuga sa fai, aemaise lava le tulaga lea i le mataupu faale-faavae foi lea o le faamasino ma le tonu, po o le faatinoina o le faamasinoga tonu, po o le principle of natural justice. Lea sa avatu ai, ona e le faapea mai e le i maua e le Susuga a Tuilaepa se avanoa e tuuina atu ai sona finagalo i le aso sa iloilo ai e le Palemene le Lipoti a le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa, faatasi ai la ma le tulaga o le faiga o le faaiuga. Lea la sa avatu ai la le finagalo, ua aafia aiatatau a le Susuga a Tuilaepa e na te maua ai le faamasinoga tonu o le mataupu lenei, ona e le i ai, e le i lagona sona leo i le aso lea. Ia, a lea foi la na tali le itu talosaga, e leai se tulaga faapena. O le mea lea e tautala ai le faavae i le mataupu o le faamasinoga tonu po o le fair trial, o la e agai i taualumaga o le faamasinoga o soligatulafono. Le tulaga foi lea o ai lava ua aafia i se soligatulafono, e i ai le aiatatau i lena tagata e na te maua uma ai avanoa uma mo le sailiga o le amiotonu. Le gata fai sana loia, o a uma taualumaga o le faamasinoga, tatau ona silafia e le tagata lena, le mea lena e tau o le fair trial i lalo o le Tulafono Faavae. Ia lea, ae lea la ua aumai e le finauga a le itu talosaga, lea la fai, a fai mai le itu a le Fofoga Fetalai, e leai, e le talafeagai. E oo foi la i le tulaga lea i le principle of natural justice lea sa finau mai le itu talosaga. Fai mai le itu a le Fofoga Fetalai, o tulaga ia, e ese lava taiala o lo o taiala ai le faatinoga o le galuega a le Faamasinoga, ese taiala o lo o faatino ai galuega a le Palemene. Ma e le feaiaai nei taiala. E manino lava taiala e faatino ai ina ia taunuu ai le latou faaiuga. Ae a silasila foi i lalo o le Tulafono Tumau ma le Tulafono o Malosiaga ma Tulaga Aloaia ma le Tulafono Faavae, e leai ma se e leai ma se vaega o nei Tulafono o tau mai ai a mea e tatau ona i ai se avanoa e tuu i le tagata lea ua aafia e fai ai sana faamatalaga ae le i faia le faaiuga a le Palemene. E leai se tulaga faapena e le o tautala i ai le Tulafono. Ma ou te lagona, e i ai foi ni mafuaaga na ala ai ona le tuua i totonu o le Tulafono lea tulaga. Ae pei la o le tulaga lena ua finau mai nei le itu lea soli Tulafono toe soli Faavae, ia tailo i ai. Tailo i ai i so latou finagalo, o lea foi na aumai le finagalo o le Fofoga Fetalai ma le Palemene. Ia ae se i tuu ia le foi le Faamasinoga Maualuga. Po o le a se tali a le Faamasinoga Maualuga i lea tulaga. Malo, faafetai Papalii e le o toe umi se ta taimi. O le a sau silasila lau susuga Papalii i itumalo na filifilia nei faipule e fai ma faamatala upu mo latou i totonu o le Palemene. Ae foliga mai e le o tausisia tulaga moomia ma le tausaafia e tusa ma le filifilia o laua. Sou finagalo faamolemole. Tele le aafiaga lau susuga Tuilaepa, pei ona ou fai atu, o le aafiaga ua le toe lagona se leo o nei itumalo i totonu o le Palemene. Ae manatua o totonu o le Palemene a Faalupe o le Fono Aoao Faitulafono, o i le fai mai ai Tulafono a le atunuu. O i foi le pasi mai ai le Tala o le Tupe lea e faaaoga ma faaaoga e le atunuu i so o se galuega ma so o se atinae. Tele la, tele la le aafiaga. Ae peitai ane, e leai se mea e mafai e itumalo. E leai se latou mea e mafai. O lea ua aafia o latou sui, o le aafiaga foi lena o itumalo. E oo foi la a faapea ne i te i ua naunau itumalo e toe fai se latou faiga palota, e le mafai. Le mafai. Pei ona ou fai atu, o le taimi nei, o lena lava e sui faipule ma sui usufono o le Palemene, Tuilaepa ma Lealailepule. E le i faapea ua faamalolo tumau. Aua o le faamalolo lea, le faamalolo le tumau. Pau lava la le tulaga lea e i ai, e le o toe mafai ona toe faatinoa o laua tiute faasui usufono o le Palemene, e ala lea i le saofafai i totonu o le fono a le Palemene, ia ma tulaga i fono a Komiti faa-Palemene. Ia, ae a o le taimi nei, o la lava e avea i laua ma sui faipule, ae o le tulaga lena o le toe mafai ona toe faia o la galuega. E pei la o le tulaga lea e aumai ai le finagalo o lau Susuga Tuilaepa, e sao, e sao, ae peitai ane, maimau e, e maimau e pe ana faapea e i ai se aia, se aia itumalo e latou te e fai ai nisi tulaga faapea e toe talosaga se fai se latou faiga palota po o le a le tulaga e i ai. E faamoemoe uma tulaga na, ia po o le a se tulaga e oo i ai se faaiuga a le Faamasinoga Maualuga e tuuina mai i le mataupu lea. Malo faafetai manino ona o le ta taimi o talitonu le ta fesili mulimuli foi lea Papalii mo le faafofogaaga a le tatou atunuu. Lea ua finau mai foi ia foliga o le taimi, le taimi lea ua tulimatai, ua mautinoa le taimi e amata ai le faasalaga. Ae pei o le faaupuga foi lele lea e faapea mai, e le o mautinoa se taimi e muta ai, ia pe ua faapea mai foi seia i ai se aso. O le a sou finagalo faaalia lau Susuga Papalii mo le vaega tonu lea faamolemole, faauma i ai le ta auaunaga o lenei afiafi. O le tulaga lava ia la e aumai i totonu o le Tulafono Tumau le 187 ma le Tulafono Malosiaga ma Tulaga Aloaia o le Fono o le Fuaiupu 21, o la e manino ai le faasalaga lea ma le malosiaga lea e i le Palemene e faamalolo le tumau ai se sui usufono ua faamaonia le faalemigao i le Palemene. E faamaonia la le tulaga i le faamalolo le tumau e fua i le finagalo o le Palemene po o le a le umi e tatau ona i ai. E le o i ai se, e le o i ai se a foi, ni piriota o aumai i totonu o le Tulafono Tumau. Ae manatua foi la lau Susuga Tuilaepa, o Tulafono nei, Tulafono Tumau ma le Tulafono Faavae ma le Tulafono lea o Malosiaga ma Tulaga Aloaia o le Palemene, o le 1960 na fai ai nei Tulafono. O le 1960 na tuu ai foi i totonu tulaga ia i le Tulafono. E oo mai la i le taimi nei, o le la lava lea i le Tulafono, a faamalolo le tumau sui usufono, e leai se taimi. E leai se taimi e fua i ai le faamalolo le tumau. O lona uiga, e pule le Palemene i le aso e amata ai le faamalolo le tumau, e pule foi le Palemene i le aso e toe foi mai ai. O tulaga na o lea e manino i totonu o le Tulafono ia. E ese mai la ma le Tulafono a Niu Sila. O le Tulafono a Niu Sila, i le Tulafono Tumau a le Palemene, o la e manino ai le piriota. La e manino ai piriota e tatau ona faamalolo le tumau pe tai masina, pe 3 masina, pe tausaga. La e manino i lalo o le Tulafono Tumau o le Palemene a Niu Sila. E ese mai la ma le Tulafono Tumau a le tatou atunuu. Ma ou te lagona, o le fauina o nei Tulafono, se o le loloto lea o le tofa ma le faautautaga a toeaiina ua lagomau mai nei tiasa sa faia nei Tulafono. Aua e le taitai le tuua ai se vaitaimi, le taitai le tuua i ai se aso, ona o Tulafono o la e faavae i luga o le aganuu ma le faakerisiano a si o tatou atunuu. Lea e faavae ai le fausiaina o nei Tulafono. Ma e a foi, lea la e sau ai, sau ai loa le faaiuga, faamalolo le tumau, se i ai se aso. Ae manatua lau Susuga Tuilaepa, e mafua ona tuu faapea, faapaganoa faapea le taimi, ona foi se i mataitu e le Palemene po o i ai se suiga, po o i ai se suiga o sui usufono ia ua aafia. E faapena, e mataitu e le Palemene. A alu alu ua silasila atu le Palemene, oh, ia, lelei ia si toeaina o la ua vaai atu ua lelei lava le toeaina. Ia, na toe fai foi lea e le Palemene le faaiuga, e toe faafoi atu ai i totonu. Ae afai e silasila mai le Palemene e le i suia lava le toeaina ma la lava e tulaga faapena, ia ailoga e i ai se agaga o le Palemene e vave ona toe faafoi atu i totonu. Ia ai e tai pei lava o le vaega foi lele o le nofo vaavaaia po o le probation, a. Tulaga faapena. Ae e manatua foi la le probation lau Susuga Tuilaepa, e i ai taimi faatapulaa. Ia. Aua e mafai ona sau mai le faiga o le faamasinoga, ia, o le a faanofo vaavaaia oe mo masina e 12. Ia na uma o lau faanofo vaavaaia, tai pei o le palola. Ia. E palola mo masina 12, ana uma o lau masina 12, ia ua uma lau sala. A o le tulaga la lea o le faamalolo le tumau seia i ai se aso. E leai la, e leai se taimi. E pule lava le Palemene. Ae pei foi ona saunoa le Afioga i le Taitaifono o le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa, i le tulaga tonu lava lea, i le faasalaga seia i ai se aso, aua o lea na finau atu ai le Itu Agai. O le a le saunoaga a le Taitai o le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa? Se a salamo anei e toe faaae mai taeao. Se i silasila la i ai, o i ina e le iloa i ina le loloto o le, le loloto o le sailiga o le tofa a le atunuu. A, e manatua foi la, e ova ma le 40 tausaga o tulai mai le HRPP i le, i le faigamalo. O le fesili, afai la na latou iloa e tatau ona faatapulaa le taimi e faamalolo le tumau ai se, se sui usufono, o le a la le mea na le faia ai e latou? O le a le mea na le tuua ai e latou i totonu o le Tulafono se vaitaimi e faamalolo le tumau ai? A, o lona uiga la, o le a foi la sa silafia e le, e le HRPP i le taimi tulai mai le foe, e le tatau ona fai se, e le tatau ona fai se tapulaa, e le tatau ona, ona faamaioio se vaitaimi. O lona uiga, o le a foi la na fiafia latou i ai? Lea la ua oo mai i le taimi nei, o lea ua aafia nei Susuga Tuilaepa ma Tofa Lealailepule, a lea ua toe o toe tatalo i le Faamasinoga, e tatau ona i ai se taimi ma te toe foi ai i totonu. Malie. E pei la o, e pei la o, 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 o tulaga na lau, lau, lau Susuga Tuilaepa, e ese le taua. Yeah. Ese le taua o le faataotoga mai o nei Tulafono. Ma e, a e saofai lea i lalo ma e tago e faitau lelei ma e silasila i mataitusi o upu ma vailaina o le Tulafono. O i ina e te faalogoina ai. E pei o la e talanoa mai toeaiina ma loo matua lau taoto mai tiasa. A mea, o le mea lea na ala ai ona matou faia le Tulafono lea. O le mea lea na... O ituaiga lagona faapena lau Susuga Tuilaepa. Ma e pei ona ou fai atu, o le 1960 na fai ai nei Tulafono. Ua leva. Ua fai si leva. E le o se Tulafono faatoa fai ananafi, ma e le o se Tulafono faatoa fai e le faigamalo a le FAST ina ua faatoa tulai mai. O le Tulafono ua leva ona i ai. Na faaaoga foi ma saofafai ai i luga le, le foi, ma faaaoga e le faigamalo a le HRPP i le 40 tausaga. A o le fesili lena, ia afai la sa latou silafia e tatau ona faatapula, ia o le a la le mea na le faia ai? Ia, malo, faafetai ia Papalii, e talitonu o lea ua manino ma i le faafofogaaga a le atunuu, aemaise lava le vaega lea, ia ma le toe taumafai mai. E ua pei ua, ua ta le iloa po o le a le ituaiga faamatalaga e fai ai, ia, o le ki atu lava oso mai, ki atu oso mai, ua pei ua fai ma sasa i le atunuu. Ia, e ui o lea, manaia lava e lelei lava le tatou faalogologo i ai, e auauai mai tulaga ia, e fai foi ma faleaoga, e le gata o le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei, a o tagata uma o le tatou atunuu. O le mea lea lau Susuga Papalii, ia o talitonu foi ua faamalieina lava le faafofoga a le atunuu i le faamalamalamaina. Ia ua ou manatu ua gata ia ta fesili mo lenei aso, ina ne i te i ua leai ni fesili ta te talanoa ai o lena vaiaso. Ia ae mo lenei lava taimi, ia pei e faauma atu le ta nai ta minute ia totoe Papalii, ia i le faimalaga mai nei, o tumau lava le lua agai mai i nei ma le alii faasalalau, ia le fetalaiga ia Tui. Ia, e tusa ai ma le faafesili lau Susuga Tuilaepa, ia o le faamoemoe lena, o lea e faamoemoe mo le vaiaso fou, i le aso Faraile o le vaiaso fou, ia e taunuu atu ai i ina i LA, i le mea foi o lo o i ai lau Susuga Tuilaepa, ia ma nisi foi o paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia mo le faamoemoe lea, e le gata o le taitoafitu a le a le lalolagi lea e fai e ai foi le au a le tatou atunuu, ia a o le faamoemoe la lea mo le 4000. Lea e faia e tatou paia ma le mamalu o si o tatou atunuu mo le Aso Sa i le uma ai o taaloga. Ia o le faamoemoe la lena, o lea la ma te malaga atu ai ma le susuga a le Toafa ia Palauli, ma o lea ua faafetai foi i le amanaia o matou tagata ua tuuina mai ai le tulaga foi o le faaaloalo a le Afioga i le Taitaifono ia ma le mamalu o le Komiti. Ia, e fai ai lou nei tagata ma MC i lena po, i le tulaga lea i le faaafe a le tatou atunuu. Ia, ua maua e le o toe tailo i ai, a o le tala lata mai e le o toe tele ni laulau o totoe. Ia, manatua foi ou te lagona e tele foi le hall pe 800 ea tagata e ofi i totonu o le hall lea. E tele le. O lona uiga e toatele foi le atunuu o le a auai atu ai, ia ma lagolagoina foi le faamoemoe o tama fanau a si o tatou atunuu. Aua ma e taua ia, amuia foi ia i ina i LA le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu Tuilaepa. Ia, Maua le avanoa e feiloai ai ma alo ma fanau a si o tatou atunuu. o lo o taua le taua aua le i le tauleleia o le atunuu, ia ma tautaua ai foi ia le igoa o si o tatou atunuu. Aua a fua i ai, ia si nei lava Samoa e tau le iloa le le a foi lona faafanua i luga o le faafanua o le lalolagi, ae se i silasila i mea ia e fai e tama fanau e ala mai i le taaloga o le lakapi, ia lea ua lauiloa ai si o tatou atunuu. Ma e po o a lava taaloga, e pei lava o le taaloga lava lea e numera tasi i si o tatou atunuu. O le taaloga lea o le lakapi, e tai pei lava o i matou i inei i Niu Sila. A faiaina lea o le peleki, e pei lava e tagu le maliu i inei i Niu Sila pe a faiaina lea o le peleki a Niu Sila. Ia e tai faapena foi la tatou, e pei e pele i le fatu ma le agaga le au o le atunuu. Ia ae maua lea taimi i le afiafi o le Aso Sa, tatou feiloai ai, ia ma maua foi le avanoa e feiloai atu ai i le Faiogaulu, le Susuga Muliagatele Pailima, le Pulega ma le Kapiteni ma le tatou Toafitu. Ia ma nisi la mea taua lau Susuga Tuilaepa, o le ave o se tatou faamalosiau i le au o le atunuu. Ona e uma loa le taamilosaga lea e fai i ina ia outou, soo loa ma le ipu o le lalolagi. Ia manatua, o lea e taua ia o le taamilosaga lena i le ipu o le World Cup. Ona e e tau tuu mai le taitoafitu, ia aua o le 15 latou ia, ia e fai si tafu loau ia 15. Ae ou te lagona le taitoafitu. E pau lea o le taaloga ta te iloa e ta te uua ai le siampini le ipu lea o le lalolagi e taitoafitu. Ma ou te lagona foi, ia, o la ua i tatou tama le mo le fatu o le fatu o le tama Samoa e finau tiga valo, aua ua leva foi ona e taalo lakapi, ua ia i foi taimi na e tutu ai ae usu le vii o le fua o le saolotoga o le atunuu. Ia po o a ni ou faalogo na na taimi lau Susuga Tuilaepa e pei e ta te faalogo atu pei e kagi ia, e kagi o ka maka i le ia Aemaise lava le tu ae iloa e le i lelei e le o lava le tapenaga. Pei o ituaiga lagona faapena. Lau Susuga Papalii, ia manatua foi lou lua agai mai nei, ia a maua foi se lua avanoa i le tatou studio nei, ia o se talosaga foi lena mo le alii. Ae pei o le o le a le aso lea e te lua taunuu mai nei lau Susuga Papalii? E matou ese atu i nei i le aso Faraile, i le po o le aso Faraile a Niu Sila. Ae ou te lagona o le taeao lena o le aso Faraile nai a outou. E matou taunuu atu la i le aso Faraile a outou. E matou taunuu atu i le aso Faraile a outou, ia Aso Toonai ai le taamilosaga ma le Aso Sa. Ia ou te lagona foi ia o le afioga ia Pulotu ma le latou vaega na e faatalia maia matou i le tulaga i taunuu atu ai. Ia, o le a tatou felogolai pea pe a taunuu atu foi i ina, ia, aemaise foi le paia ma le malu o si o tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i ina. Ua faalogo, e toatele foi isi mamalu o Samoa ia e malaga atu i isi state o Amerika. Ioe. Faamoemoe le gata o le tapuaia o le tatou Taitoafitu, ia a o le faamoemoe lea i le po o le Aso Faraile. Ia taua, e taua, o le taua o ituaiga faamoemoe ia lau Susuga Tuilaepa, o le igoa o Samoa. O le mea pito sili lena na taua, o le igoa o Samoa, ina ia faapea ona auai uma tagata Samoa e faatino le faamoemoe. Ia ma le tulaga foi lea mo tatou tagata e ese le talimalo. Ia. E ese le talimalo. Atonu ai o se faamanuiaga lea a tatou mai le Alii, o le talimalo o le atunuu o Samoa. Aua po o le a lava e i ai taimi e le tagolima ai, ia, ae e auau lava maa ona o le mativa, ae ia fai le mea sili mo le atunuu. Mo lou silafia Papalii, ia o lo o taumafai lava si a matou foi vaega e ave le matou meaalofa, seleni i tama taaalo. Lea o le vaega lea sa ia matou, sa matou faia le lakapi ma tapena foi tulaga faapena. E pei o lea ua faamatuu atu foi ia Pulotu ma le latou vaega, ia ona o le latou lagona e fia manuia foi latou. Ia o le ala lea. Ae mo lou silafia, e i ai foi le matou presentation e fai i le po lena, o a matou teutusi e tofu le tama taalo, e oo lava i le au, le management o le au, e oo i coaches, e tofu, ioe, pei o lea o le a faatofutofusia uma. O le matou tautua lena mai ai le 3, 2, 4 tausaga talu ai. Ia, le afe, e le mafai ona matou aveesea, pei la o lena e te maua mai, o le vaai alofa i tama fanau a le atunuu, aemaise o le lakapi ua iloa ai Samoa, ia ma le agai atu o le tourism. Tasi lena vaega fesoasoani tele i le tourism, ia po o tagata tafafao o le lalolagi, ia pei o lea ua avea le lakapi e fesili, o fea e omai ai le manu Samoa? E le agaga lena e leai ona naunau pea, ia e faatino. Atonu foi e le mafai foi ona matou o atu, ia e vaavaai foi tama fanau a le tatou nuu, se leaga o lea e te susu mai. E pei o le tasi lena vaega, ia o le taumafai e saili atu se avanoa tatou te feiloai ai i le taunuu mai. Ia e manatu Papalii o lea ua tagai mai le siui o le faamoemoe ma le ta auaunaga o lenei afiafi. Ia e pei e masani lava ona ou avatua le avanoa mulimuli, ia e te saunoa ai ma tanoa, ia e faamaea ai le ta polokalame, ia ma e faatofa mai ma faamavae mai i le tatou atunuu. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. Ia e le i faia foi se upu mulimuli o le ta auaunaga i lenei afiafi lau Susuga Tuilaepa, e momoli atu le agaga faafetai. Ae pei o le faamoemoe lena e pei ona e saunoa ai foi lau Susuga Tuilaepa. Ia, lea foi la i le faamoemoe a maea le faamoemoe le ELA, ia ona mamalaga foi lea i uta, ia ona o nisi foi o fuafuaga. Ia ou te lagona foi, ia la foi ua i ai le faamoemoe e faatino foi se feiloaiga ma le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i uta, ia o lo o taulamua ai ia le afioga i le Epikopo, o le susuga ia Bishop Filo, Falasisi Filo, ia ma le saili malo, fetalaiga ia Saleutolu, ia ma i latou uma o lo o i ina i uta, ia aua le faamoemoe lea. Ia e faafetai foi ua maua foi le avanoa e toe feiloai atu ai i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i ina i uta. Ia ae tatou taupuleola i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ua o a lava fuafuaga a le tagata ae a le ogatasi ma le mea o lo o finagalo i ai le tatou Tama o le lagi, ia e fai fua nei faamoemoega uma. Moni A o lelei. lenei itula, ia momoli atu le faafetai tele i lau Susuga Tuilaepa, faafetai mo le auaunaga, ia aemaise o le tautua mo si o tatou atunuu, ia aemaise o le le gata i le atunuu o lo o alaala ma papaaao i Amerika, ia a o le atunuu o lo o i Samoa ma isi tafa o le o le lalolagi. Malo tautua, ia faafetai foi saili malo, ia aua le manuia o si o tatou atunuu. Ia o le a foi se upu ua taulaulu ma le tautamalii i le faafofogaaga a le atunuu, ia alofa faamagalo ma faafoi mai so matou vaivai. O le agaga lava ia tatou faasoa, ia aua foi tulaga o tutupu mai. O lenei taimi lau Susuga Tuilaepa, faafetai tele mo le ta faasoa. Ia ta feiloai foi i le Aso Lulu, ia o le Aso Lua lena o tatou i le vaiaso fou, ia mo le faaauauina o le ta polokalame. Ia ae mo lenei taimi, ia oi, si mea lea te ua pau lau Susuga Tuilaepa, o i lava e tatou nuu, ia faafetai tele. Faafetai tele o lea ua maea le faamoemoe sa alo atu ai nei tama fanau a Sapapalii i Aukilani. Ia lea ua maua foi le sao i manuo, aua le faamoemoe o le susuga ia Sarah ma Tamara ma le Ekalesia ma le tatou nuu i Sapapalii. Ia ae e faataunuuina lava le le lotu o le taeao fou, ia e fai foi nei i Aukilani. Ia aua e pei o le silafia o le lotu foi lea sa susu mai le tatou fai faafeagaiga mai Samoa ma le tatou nuu, faamomoli aloaia mai nei i Aukilani. O lea lava la e faaauau i tausaga uma. O le aso 24 la o Aokuso, le itula e 11 i le taeao. Ia o le address masani lava o le 82 Wiley Road, ia i ina i Papatoe. Ia o ina lea e fai ai le tatou lotu 11 i le taeao. Ia e taua foi lea aso lau Susuga Tuilaepa, ona o lea ua i ai le faamoemoe, o le matou Taitaifono lea e i ai nei, le Susuga i le Alii Aoao o le Tofa ia Foluena Ailaoa, ia o lea o le a toe taliu i Samoa. Lea o le a toe taliu i Samoa ma si ona aiga. Ia o lona uiga la, ia e maea, ia ona fai ai loa lea o le sailiga tofi, ia ma saili se isi a matou Taitaifono, ia e faaauaua le galuega e pei ona i ai nei. E taua lava la le aso lea, le gata o le taeao fou, ia a o nisi o faamoemoega. Ae mo lenei taimi, faafetai tele, faafetai tele i lau Susuga Tuilaepa, ia manuia foi toega o totoe o lenei afiafi i le auaunaga, ia tatou feiloai i le vaiaso fou, ia mo lenei taimi, ia mai nei Aukilani, Niu Sila, ia faasoifua ia. Ia, faafetai tele lau Susuga Papalii, ia alofa tele atu i le tofa ia Foluena, ia ma le aiga, ia pe a toe taliu atu i le tatou nuu ma aiga. Ia ae faafetai tele mo le auaunaga o lenei afiafi, toe maua foi taimi saumalama, tatou feiloai i le vaiaso fou. Taunuu mai foi le faigamalaga, talosia le agalelei o le Atua taitai mai i outou ala, tatou feiloai i fanua nei. Ia mo le taimi nei, alofa atu i le faletua ma le nofo a alo, ia aemaise le tina matua, feiloai i le vaiaso fou. Soifua ma ia manuia uso. Faafetai. Faasoifua. Ia, e manatu Samoa o lea foi ua maea lea vaega o le tautua ma le auaunaga, ia ua lava lau faafofogaaga i aso lua taitasi o le tautua a lau siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame masani e fasa le vale ia i le taimi e taunuu ai. Ma e le mafai ona sese upu ia ia i le faafofogaaga a lo tatou atunuu. Ia e manatu foi, o lea ua vaavaai atu i le tatou taimi, ua toe 20 minute ia e tulai mai ia mo le taimi nei. E i ai lava le manatu ma le lagona e taua ia le auaunaga faapenei, ia e le i ai se manatu foi lele e faatonu atu ia pe faatonutonu atu le atunuu. A o le vaai le lautelega o le vaai ma le ia ou te faaaogaina lava le upu o le faleaoga ma le natura. O key words ia o lau tautua mo oe i aso uma. Ioe, ma e le mafai, le mafai ona ou alu ese ai, leaga o upu ia e lua, e taitaitama, e taiala i lau tautua mo oe. Samoa i aso uma ou te tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu. O upu ia na faagaganaina ai tatou uma ma aumai e le Atua i lou gutu ou te tautala ai ma ou talanoa atu e fai ma taiala o lau auaunaga mo oe i aso uma ou te tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu. I le matou toe po mulimuli ma le faigamalaga, ia, o si ou uso faasalalau, ioe, e ma te tauave faatasia ia le suafa Tuilaepa. E le o se e le o se suafa po o se igoa e pule ai se tagata, o igoa o aiga, nuu ma afioaga. Pei ona manatua foi o le igoa o suafa ma eleele o mea na e pii faatasi, e le mafai ona alu ese le suafa, alu ese le fanua. E o faatasi le suafa, le igoa ia ma le fanua o le tagata Samoa. Pe ua ou taua si vaega sia e faauma atu ai lau tautua, ia e pei na lafo mai e le tagata ia te au le tautua foi ma le auaunaga a se tasi o leitio faasalalau i totonu o Ausetalia, tulou ia nuu o lo o afifio ai foi tagata o le tatou atunuu. Ia pei ua agai mai e talanoa faapena, ua agai mai e pei e aafia ai lou tagata. E ui la ona e le o au na faia le tala, ia ae pei lava o lena ua faalautele le latou vaai ia ma faaleaga faatasi atu ai lota tagata ia ma lota tamaliiaga ioe i a latou auaunaga ma tulaga faapea, ia ma taua ai nisi tulaga ta te le fia talanoa i ai. Ioe, i le tina matua lena i totonu o le leitio, ua ou le iloa o le faamanatu mai se isi le igoa o le leitio lena, ia ou te le o iloa tonu po o le a le afuaga ua talanoa mai ai i le igoa suafa Tuilaepa. Pei ona fai atu, o le Tuilaepa lava ia, e le se mea au, na o au. Ioe, o le igoa ua faasuafaina ai e nuu ma aiga, ia ae le se ta mea totino. O le mea e patino i aiga, o le mea e patino i, ioe, i aiga tuufaasolo ma tulaga faapena. Ae le o se mea la o lea ua agai mai ia te au ma faapea mai, tasi lava le Tuilaepa moni, na o le Tuilaepa le Palemia. Ioe, vaai, o mea ia ta te musu lava ta te oo i ai. O ai foi le igoa o si tamaitai lena e totonu lona le suafa i le suafa, o ai le suafa? Ioe, ia e pei ona ou fai atu, ia, o lou suafa le tamaitai lea e faaigoa, ta te musu e tau le igoa na e faaigoa ai. O ai lona igoa? Leaga o lea e pei e igoa matai mai foi i le matou nuu, Ainuu, pei o lena e fai si mamafa o ana saunoaga, ia ma taua mai o taita, ioe, tupu, fanau ola, tanu ai le pute i totonu o le nuu. Ioe, galue, tautua, faatoa ou alu ese mai lava i le matou nuu ina ua ou sau ou te aoga i Apia, ma ou sau ai loa i mea nei o taaloga ma aoga ma sau ai i fafo nei, a o le olaga atoa, e iloa uma au e lau tupulaga ma tagata o le matou nuu. E oo mai i le taimi nei, ou te tautua i lo matou nuu. Ioe, taulaga, faitaulaga, o mea uma e fai i totonu o lo matou aiga, faalavelave mea faapena, ia, a fetaui ma le taimi ma iloa mea e fai, e le mafai ona alo. Ae ou te le i vaai la ia Ainuu lea. O ai le igoa? Ainuu ai? Ou te le i vaai faatasi ai i totonu o le matou nuu. te le vaai mai, ou te le iloa lea tagata. Lea foi la ou toe fai atu. Ioe, ou te faamalulu atu. Po o ai le aiga na te ainuu mai ai, ou te le iloa oe. Ou te le i vaai faatasi lava ia te oe i totonu o lo matou nuu. Afai e te aiga atu i ni tulaga, ioe, ae ese le mea na e ola mai ai, ia lea ua ou fai atu ia te oe. Finagalo malie, aua e te toe soona talafo upu e te le malamalama ai, ma e te le iloa, ou te le iloa oe, ou te le i vaai ia te oe mai lou laitiiti e oo mai le taimi nei i totonu o Sapapalii. Ia e finagalo malie, e le o oe la se Sapapalii. Afai o oe se Sapapalii o se tama fanau e tau atu i le nuu, ioe, ona o tino toto maano, ia lava lena fiafia laia ma pese aleluia. Ae aua e te toe soona tautala i mea e te le oo i ai. O lea ua fai atu sao lau tala ia te oe, ua fai le tasi le fai lua, ia ua fai soo. Ioe, lea la ua fai atu ia te oe, Ainuu, ou te le faaaogaina ia igoa na e faaigoa ai oe e tagata. Leaga e tumu au i le ava ma le faaaloalo. O oe o le tina, o oe o le ia, aua toe faia na ioe, lafoga faapena, aua te toe saunoa faapena, leaga ou te lea ua fai atu sao ia te oe, ou te le vaai, so o se Sapapalii e te fesili ai ia te au, ia latou te iloa uma au. A o oe, ia lea ua fai atu sao le tala, ou te le iloa oe, ma ou te le i vaai ia te oe i mea fai a le tatou nuu, ia ma so o se mea i totonu o le nuu na ou tupu ma ou ola ma ou fanau ane ai, e le mafai ona aveesea ma lou loto, ia ma le agaga mo lou silafia, ona taai ai loa lea o fala o lenei aso. Manatu le atunuu e, ia, o le faaiuga foi lea o le tautua a lau siufofoga o le taeao fou, ia, mo oe lau faafofogaaga. E masani lava ona faauma atu lau auaunaga i upu ou te faamalosiau ai. Ioe. Ou te faamalosiau ai i le tatou Malo, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ia, lau Afioga i le Sui Palemia, le mamalu o le Kapeneta, ioe, alii ma tamaitai, ia tainane foi le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, o le Afioga i le Taitaifono, ia, o Sui Minisita uma, alii ma tamaitai faipule, e momoli atu le agaga faafetai tele i le tatou mafutaga foi sa tatou i inei i le vaiaso ua tea. Ia, ou te faamalulu atu lava ma asoaso atu vai malu i puega, ia pe afai ua sipa le lamaga ma ua i ai se vaega ua sasi o la matou taligamalo ma la matou tautua aua oe Samoa ma taitai o lo tatou atunuu, lea lava ua liliu e nisi foi e le lelei loto ma mafaufau ua faapea o le suegatupe. Liliu mai lava i le omai e molimoli mai le agaga faafetai, liliu fai mai o le suegatupe. Ia, ae pe suegatupe foi, o ai e tua i ai le Malo? E tua mai ia i tatou o ana tama fanau sa lalau mai i fafo nei. Ioe, o tatou o tagata e taua i totonu o le laueleele o le Atua e afua mai ai le igoa a diaspora, po o le diaspora, o tagata taape o le nuu o le Atua. O latou na na toe faafoi o latou manuia i laueleele o Isaraelu, na toe manuia ma toe atiae ai pa o Isaraelu. O i latou na faatafea, ioe, na disperse ma faatafea i Papelonia i tausaga e 70. O tagata na toe foi mai, e le o tagata na o atu i totonu, a o tagata na fananau i laueleele ese, mea na sau ai le upu diaspora, e afua mai i ina. O i latou na na toe foi mai i ati pa, tusa ma tala a Neemia ma Esera, na latou toe ati pa o Isaraelu. Faapena tatou Samoa. O le faamoemoe o tatou taape mai ma tuua o tatou fanua ma laueleele, faafoi e outou manuia, e manuia ai lo tatou atunuu e pele i le mafaufau ma le agaga. Ioe. O le faamoemoe maualuga lena. Le faigamalo o tulai mai, o outou o taulaga na tapena e le Atua e laveai le atunuu. E fiu lava la tatou e fai ni faaupuga e felanuai ai upu ma tala, A o le upu sao lena. O le upu tuusao lena Samoa. O outou na tapena e le Atua e laveai Samoa. Ia, o lena. Ia outou alolofa i le atunuu. E moni loa lo outou alolofa i le atunuu, e faaeaea le Atua ia te outou. E faamanuia le Atua i a outou fanau. Aua ne i manatu matapeapea se tasi o outou. A ia laugatasia outou i le alofa ia Samoa ma ona tagata. E lē toe aveesea la outou taitaiga pe a moni ona faapena ona fai. Manuia tele oe Samoa, manuia lau faafofogaaga o lenei afiafi. Tatou toe feiloai taeao i le polokalame masani ua taua, ia o le Mapu Maia i Fale nei, e maua ai le fiafia faatasi ma le polokalame mai Niu Sila, ia le susuga i le fetalaiga ia Tavaomalii, ia ma le tofa ia Sagala Faaeteete Manu, ia na sosoo mai laia ma le tatou polokalame mulimuli e close taeao, ia o le tatou auaunaga masani ua taua o le tautai ae i galuega i tiute ma faiva feagai, ia ma le afioga i le Taitaifono o lenei Ekalesia, ia le afioga ia Taulapapa le Taofia le Malietoa Taulapapa Afutiti Masina e taualuga i ai le tatou polokalame taeao. Ia na faagasolo atu ai foi lea seia oo foi i le Aso Sa ma toe oo mai foi i lou aso i le vaiaso fou, a o tumau le tausiga ma le alofa agalelei o lo tatou Matai. E mo le taimi nei, soifua ma ia manuia oe Samoa. O le tatou pese lea, ia ou te faatofa atu ai mo oe. Ia manuia oe. Ua manu faaifo mai lagi o Samoa e aiga e tasi, aua e fesootai gafa, e tasi lo tatou tupuaga. E tetele foi o pesega, ae matua lava i le o. Le tofa na liliu ma le moe, saili ai malo. Ua taoto nei i lagatonu, faatafea mea faaletonu. Tulu i luma so tatou ai, o le Atua na te faasoa mai. E fai aso ae le lau aso, ni leaga ia faagalogalo. Lo tasa e tau alo faatasi, aua le lumanai. Momoga o lo'u loto ia sa nai ane ai o le tai. E tui atu le muli papaga ia au o manu le taumafai. Ia lele malie lautia mai ia ma lamalama o lau vaai. Nei oʻu faagalo atu ma e le manatu mai. Ua tautai ae faatautaiga, le vasa lea sa e asaina. Se ua malo le toa, ua tafia fale a lilifua. O le ala e vanuvanua, e tagutugutu le vao matua. Ia saga faatumu lau utu, aua lau tautua. Alo ia i ou faiva manaia, o le ae ae a mauga. Ia lua tau faatasi ma Keriso, tapasao ia i le folauga. Te ufatupu a lau tama, Se tala fiafia mo lou tinā pe a manuia le taumafaiga o mamana. Moomooga o lo'u loto ia sagai ane ai o le tai. E tui atu le muli papaga ia au o manu le taumafai. Ia lele malie lau tia mai ia malamalama o lau vaai. Nei oʻu faagalo atu ma e le manatu ai. Afea oe tofotofoga e iai taimi e asa ai le faiva aua e te faavaivai ai. Toe tu i luga ma taumafai a e malolo ia faatamalii o lo o sisila mai le alii. Tumau i le fai mea tonu galue faamaoni. Te taʻaseu ae ou aiuli lou tuasei ou tuitui. E te alu ma faamanuiaga nei afe se Atua o le ala o le Atua na te leoleo oe. Te tapuaʻi ma tatalo mo oe ia e foʻi mai ma se oso seia manuia oe. Moomooga o lo'u loto ia sagai ane ai o le tai. E tui atu le muli papaga ia au o manu le taumafai. Ia lele malie lau tia mai ia malamalama o lau vaai. Nei oʻu faagalo atu ma e le manatu mai. Nei oʻu faagalo atu ma e le manatu mai.